see your perfection, I'm lost in your peace. Your faithfulness sings over me, and your love is the light of my soul. And I lift my eyes to you, Creator of the world, and I stand in awe of you, of your glory, and I
Se pangmania ka le sia pa tonga ke sana Amerika Samoa mai panga I tua Amerika Samoa ame lo wona I au ngā. Tavi tole mai su lua mi lute ona tāra le tu la e lima tātou porklame e fionga patua loia ia leulua ia lii o Linda Woodruff panga solo leo tātou porklame o vivi inga I le atua e mai sala mātango fie pese o wina tua launga se ia pa ia le tu la e ono tā le ono tātou sauninga not tātou sauninga sunga pa pengainga ia pa iwa ala I loa mane kane sia me tisi pa kura pe an tā le tu la e ono ona whanga solo poi leo tātou porklame pe ma sani e po sa ia tātou manuia lava tā po inga nei aso mori pa ma lo ma pa tai ma malo le tunu pa ma losi le pinga pa ia le tu al folo inga le tana le so ke so pa ma lo pa tai pa ma losi ia ila tonu pa ma losi ia ma walo fia to fia kani lau sua ia mai manatu le lofo le la salon lua o leni ia o le salon lua fo o le fanga fulu panga ia tu le li lana ngā ruenga tā lai se ia o I lunga o le sa taulu e la ngona e tātou nei vai tāo tau sanga le mawhai o na ngalo tari tono e le ngalo ia sa uma le pape na ale taim pole nei tātou te mana tunato I popo ngā o le li o le na sa ili ai tātou na le loa I lang sa tā ua I aso uma o lo so I fua mo tātou wola le tā ua le maliu ke riso ana le maliu le ese pa mangalonga tātou la ngona vivi impa tai le tua e ala I lona alo pele to tasi o Isu ke riso taulanga e tasi ai afe lungo le sa taulo mātanga pa momo ina ai lona tino e leise angasala ina ia maa ngalo lan tangata fo fon pai langona I tātou nei vai tāo I tau sanga tātou sāwalia pea ma le loto pā tua ma le loto pivi ma le nganga whaptai le atua I lona alofa e ala Jesu ke riso pa talo pātu I au kilani manu tutua o tonu e mau pe lava maputa ma ela pingarong tofi lava nei whana witi tā alofa lava so mauta ngāse I mauta malawa o to lia I fōle manu le tunu ui ngāse o le tino ya poroma pa talo pātu le auso tina o tua wapine tudi o lantou whasalanga I so stoisi ya alofa atu mo tō tari tonu o lo e la ngona le nganga tō musu atu le li fō I mai le ale matango fia le lalangi mau ai so I fō mreolo na alu le I no fuanga e le fio o Iesus ya u tātou la ngona lava pa I mai o le alofa o le li so ma alofa atu pa tālo pato e o na yalom pānau ma alofa tai Amelia pa mona ma la mo Wellington ma no la pa tai ta tono mo mai no tu tua oi John Karika ya ma no la pa tai a Tessa Wong ya ma no la pa tai ma to mai nga ta le o fu la fo a tu atasi ya ma no la pa tai ya ai fo yo e Tessa Wong ma inga lo ma to mai sini Australia ya Elia se manu ma inga ya ma no la pa tai sile na nga ia tu sauni nga no tu nei aso ia mata tu patia I pea le anga leo le li tare tu la lima por clame le fionga faltua loia le urua ia le o Linda Woodruff pea tale tu la lima
Whakamarea le Kalesia PIPC mai tamake le ua tulai marita tau taini le ua ono mara bidu te ua te ai le tulai lima ia ai tau nu mai foi le fionga loia le to tau wha mtalaina i lo tau silfia le po te mali o foina perlon soifua tau tuare tanu e lama na awhai tū la ua lava matotoe lea mō tātou ia fiafi o lava ia pafonga maritoa ia ma tustusi lano ni mea po ia o ngā mō tātou ainga ia ua lava au ni whaalua pesasi o tau pinangalo lumna in mta upo onga onga ia toa penetai ia matanga i malama ia i tūlanga uma ia malama ia leo na ia para au lo ia tala no mai tūlanga pena po se isi po ia on pena lava leo na mawal fia le mamalu le tātou tino ia be pa tau wa au nai fai ma fonga pa leo po lenga le radio sa mole antole tino ia me swala fanga pa ia le tua ia ma tu pa ta no fa tu la fionga pa tua loia lulu ia le Olinda Woodruff ma lole so fu Maria ma lol fo lau pa taito pati ma nefia fiu ta feilo ai fo ilunga pe au ngalu ia i le alofa malanga le lo ta tua fa ta fa ia fa ta lo fa tu lo fionga taito fa ta lo fa tu fo ile pa ia mal mamalu o sa mo lo fa funga mai pe il po fe lava o iai tātou te pi ia le tua, mal tātou tama o le langi, le tātou tama o le langi, ona o lana pule whasoi fua malana pui puinga, malona alofa. Wato e maua i fo ile nei awa noa tātou te tuwha iai i lunga o le tātou le tio. Whaftai mo le awa noa, awa pe lava na ta ue ta pol kalame ia so o mawai o le auna lava o la o fionga ia whapea fuisi o ta tangata pa tau waa o le whaonga ina o ta leni ma mea o lo o ta iloa a mai le piso soani e le li ima le ta leni na mai e le li e piso soani e i o tātou tangata wa o lava tal tonunga ai o te iloa e whapea fo le tal tonunga o la o fionga taito o le manuia la o te leo le tātou o tātou tangata o le nei lau langi o le o lima whātasi te tū wha i me wailoa ia ma fiso soani leisi o le anganga lava le nā e tau te iloa mai i tusinga ia matala i tutonu o tuspa ia whapea fo i lava le tātou wōlanga ma le tātou vaai i le manuia lau tele i ne maua pe a tātou ngā lua whātasi ma le anganga o poni leisi ia whawhetai mo le awa noa o le nei a fiafi o nei le umi le ia le tāpō kalame ma na ia lava le talanoa ina fo'i o wili po o tusinga i lalo o finangalo o tātou tangata Wills o le walan talanoa o le nei fo'i vai aso o te nei e tele lava nai tangata ai so tele lava o tangata matutua pe tolu tangata matutua na viliatu ai lena o tātou Samoa o tangata mai isi fo'i atunu mai i isi atunu o le Pasifika wa viliatu ai e fesili ia o se isi ona taule ia o le tapo kalame viliatu le so mole po le ale ia fai atu le ofisili le la talno atu nai mata upu i lota ita nganga atu no so soani o tātou tangata matutua ele fa pe o wili na o tangata matutua fai le ai e o lava i yunga li ila iti wa fai whanau o la ta ita lava whautuanga i fai ni wili ia awane i eingi mea e peseta iai ai sili ona ta wo wili i o tātou tangata matutua ona o mai le bala awa le atua lai eni tusinga aloa ia i lalo wa uma na fai ele ngata le tula fono ai o talnoina tupo inisi mea i lo wa anganga e piso soani i tātou whanau e pei o le talnoina e mātua ma whanau o mata upo e tusi e lalo wili ia awana i ei ni tawa inga tulou lava a whanau pe o maile wala awa le tua i a tātou matutua. O wili la ia o te pia tanoina atu, a wai e nisi na wili atu, ma whawhisili atu lava le neva ia so pe ona uta ua le ngata i a tātou Samoa, au nisi atu no e whisili atu,
a ma le fisili e mawhai na fisui a i mato wili ia wa lewa na whai aso ia ia o le fisili mua na pe olo pe mawhai ona e ta umai pe te tau ona na ona e to e whai se si wili a ia ma le si fisili ia o le ala le tau pe a whai ia o la ta ala mai lunga o telefoni e fa malu lu tu lava le pa ia o le sa no atu ona e mo ele ma fai ona o tali ia mai le fisili ia pe te tau ona sui le se wili wale mana fai a ele mala malama upo a fe sui inga ia e fisili atu wai lona lua o tele ma fai fo ona o fa pe mai pe a fai pe te tau ona fai se wili fo ia mai ele ma fai ona te tau mai pe pia le kosa wa o le tawa le loia ia tate tama whai lava e tu i lalo ia o le me whalo ia e tu i lalo taimi e whai e ngā luenga wai manatua e le to atasi seisi e o lai whai ngā luenga e le loia e tele tangata ia ona e tu ese ngā luenga nisi mai se ani me wa a whailo se mea e iei la mea tau wili a whaalongo atu e matua tele tangata le tau tala atu o te popole lava ia vave o na whaile mele mana oai nei te iwo o maile vala au pa ia le tua a le i whaia ia o le mea lava le na le po iwo o to e tal noa ina wan tal noa po le tapol kalama ia le mata upu ai tahawua tele o le sila mea ona leo o to e vili atu fo i tangata matutua le nei gai esan tene o te wha pe ai o te wha manatu atu lava i whanau pe a whai o so ani ni whanau i matutua i e vili atu e pia maua se so ani mua lava ave leo ta mahapo lo tina i se fo mai ai mai se lava tangata wa matutua wa fitu fulu varu i ai fo i isi wa iwa se fulu e vili atu pa mole mua lava o le fo mai ma le ta mahapo le tina o tele o fa pe atu tu lo lava wa o te fa pe tangata matutua uma wa fa le tonu ia ma fa le ai tu lau lava ona ole mea lava le tate manatu waita ita a whai ole a alu le taimi ia matu ese ngā luenga isi ngā luenga tangata o tangalua ai tope ona whai mea ia o wili e tangata matutua wha mole e sili lava le avatu o se se forma i wha pe atu e moni lava o wavale sifulu mona tupu tina lea po tama lea pe wa iwa se fulu foi po le fitu se fulu mona tupu ia ai olo le leipea lava le mafau o na manatua uma ma leile tal noa mai olai manino uma ele ma se me o fise ia po ia le mafau o le mea lalna o te whamanatu atua ia i whanau matangata matutua mua lava o e su e se pepa nae mai le poma e bade e fo le tatu mata o pupe avili atu a wa a whai e lai manuia lava ma whaftai le li o lo maua pea ia le mafau le lei mai mawhai lava ona whaonga e lei la se mea o te popole ai ole e ala na watu li potina o te whapiina i leo wili awa a whai ai o maile bala au pa ia le tua awa ne i whapea fo isi o le whanau ai mai se fo i pe ai ai ni fitoa i ngata maiti e whapea ia le ai na whaoso e ai mai le wa ia lo tinape na wa ia lo tama e le maliu ia le whaingo le wili le ia whapea na le ma whai ona sa e leo ni ma na lo tamapo lo tina ona wa matua wa le ole le lona mafo le termina fai ele wili ia ole mela na o te mana o ai pui me uma mai le amatanga e ala yona mana o mie se o le forma lona lua ole fesili la ele se me o iai a fai ole wili na fai wa leva i aso ia amanatua le lope na fai a o lai fai ngā ruenga le tangata le wa matua ia ma whaatau se whale ma me whapena ia ma wa e se fo ile suinga wa matutua whanau fai whanau o whanau e te tau lama na toi te suia ele wili whatatau lia
ia manino atu atua me mana oai e tusi lalo le wili ai mafai la fo I ona na ona fesui ai awa yele upu palangi ta o le codicil o le codicil o le fesui inga le o le wili e mo ia o le wili na fai ai fesui ni me tutonu a ola wa fa tuanga a fai wa tele ni me e fesui ai ona wa suile o langa o le whanau ma inga whanau o whanau ia ole me sili ona fai pe a fai wa leva tele ona fai le wili o lo iai ole fai se wili fo ia ai ta upea ma le wili lena iai o fa pe ia wa fa patino wa ave ese le wili le la le toi fa nga ina le wili le na fai ia ta umale aso no fai ai mal tau sanga na fai ai ole wili fo le ta ona fa nga pe o mai le bala o le li awa o le wili le wa tu si mai lava ia me ia o te mana o fai ia ole upu tau le tau ia e alu lava le taimi a fai e po mai la ititi po le tau a fai e umi mai ai ni mea e tu si io e fau popo ia e fai sina lau tele atu le tau ai le o ni tau o le o te mawaina i le o ni tau te tele pei o wili papalangi fai pisinisi mani mani foi sa mo en pisinisi tele me fa pena ma tele nisi vaenga tau na tu wai ia ole mela na te fa pe tu ele ma fai ona o talina ma il telefoni ia se pesili atu ai le va aia o pole matal no ma alo ia mal tangata le e talo sangatu pole atonu lava mele le mana o su ia io ia mal ma ia matal no fo I meta fa nau ma me fa pena wa o le si me sili ona ta o te pia tal no atu waila o fionga tai ilo ua o lava tal tonunga fa loia awana I tatu fefe o tatu o Samoa e ta o mea e fa patino I tatu wanga nu ma me ta ua ia tatu nei e onga wili awa o le tele o mea o le wo vai wa amata fo I New Zealand na fa longo I lo ia sainga ai peila vai fa longo I ni lo ia Pasifika ai pa wale meta te fa longo ai lava I le tio le fa mai o le Pasifika e le ni me ai te maiti po a me fa pena le ni tupe le ne o le me te tawon tato fa sino ina New Zealand Samoa o tato fo I o tangata popoto matangata e iai o tato mafau e iai tato values po o anga nu tau te oponiina o le anga nu la le o te fietal noa tuai o te tongo tu la fono ele o ta ua mai iai fo le express po ta o mai iai fa patino mai e fa pea e te tawana tala noa ma tua ma fa nau ele I faia le wili e tusi ai pe le tusi ai lalo ia me mana o tusi le wili pe to e tala no foi la ia ma fa nau pe a umana tusi le wili e fa matala I tamaiti me le tusi tono le wili awa a fai fa pena I lo wa o lava taltunga ma me wa tava ai e ni tau sanga e tele o tangalue e tele ia ele ai ini femisa inga tamaiti ai foi e moni lava ia nai femisa inga la iti poni tangata poni tamaiti fo fanto lua poni inga ele I lo el tangata le no foi la fine pe no foi le atali ole wa maliu ia mena tal noa ina ai faila man tala noa au ili le matua I whanau ela I titi lava ia fetawa inga mani mea e fina wai e fe fina wai ia whanau pe a maliu matua ai mai se lava ia nisi o mea ia o te loa lava o te whautua atuai o nai tato matua fo ile o tele ina o tamaiti I atu I fafo pe ono no foi nisi mea ai fa pe ta sil tamaiti malon to lua
se jo fa na le no fo ma va ai ma tu a wale ai se nga duenga ale alo le na va ai ma tu ia ma o ia na o lai a fa ye se mo ke si o fale o lai tu ngi na mo ke si lai tu al tamama tina ona wa le fa nga duenga o ma tu ia e o fo I me tau a I me fo ye ka council ia rates ma me o vai me fa pena e te taula vale te ile tangata le e va ai le tusi le la lo mea ia fa manino I ona uso ma tuangane o le ono no foi tutonu o le vai nga ma vai ma tua o le mea la tau ai me fa pena awa ele fa manino ina fa pena I tutonu o tu single tu la fono fa palangi me fa pea le wata lo ita ye lo ita la tanga luenga le ta wo tu si la no me fa pea ona ele ai se bebesi o tamaiti e to e o le si fa pea wo fai tono le William matua e sili ona tu le tupele e tu sai tele tu tupe al tang ale seisol fana ule va ia la woli ile tamin mali wai ilo tupe o la to ie fapo le penga wenga male o va ia la to yesterday tas ole mela sili la bona ta ole tu silalo ole o smata male va ia ma ua ia matimana o e tu ia ile va inga le ole tupe ona o ia le sa to niele mo kesi to ngia me nei fa ia me ai me uma fapea ia awai le ia se vesi o mafa na pe o mai le vala o le li o me la fa pena e se le sta o pe tu si la ai o ni I lo ia tele lo ia papalangi fo ia la o ai lungo le fa o punga tu la pono elena palangi ai o fo ia I o tato fo lo ia I tu si ngol tu la pono wa o mato tu koleninga pole o a onga lo ia tilo il tula fono I upulai tu si el tula fono ma upulai fa tonu mai ele fainga o se vaenga il tula fono ai se a fo lele fa manino uma mai tu enga me ye tal no ina ta wol ta por kalame le ta o me fa pene ai se a tal no ai ta o taito ona e ta o ya o e ma le fealo fani le fealo fani o tamaiti ta ua ia te oe maau ia le fealo fani e le ngata I whanau o matua nei o matutua o whanau e tilo I whainga o ngā ruenga ma whainga o me whai e o lato matua ma nei a lava I tatou whateita inga e la iti mea e ta uvalea e fua matua ma femisa ai o poni le fealo fani e whanau kongula ia o le mea tonu lava lalina o te manatu lava o le telo tatou matua e whataua ina le o poni e whanau o le fealo fani ma le aua le femisa I pe atupu ni whalwelave ai mai se lava taimi o le vala awa le li awai popole o la fo ye fa no whanau ia o le taimi la na o lai I ta o le whapalangi emotionally depressed ma whaingata ai tele me whapena e te taula o na tatou tilo I luma I tatou soani tatou matua le painga o tatou mata upu e o poni ai ia le fealo fani o whanau pea umale o lo tatou o le isi me sili o na whatawaina o le tusi pea I lalo a wai whaingata lawa I whanau o na ele whatonua e tatou whanau e koisi o te tangata ia tatou a inga lautele I mea whasamoa whai lawa ele finangalo o ele ia le matua e ona le wili le wa matua ele awane yes Samoa ona e whaingatama e lo le lava le tangata o me Samoa e pe au o I le aso le vala awale li tusi lalo na ilo le tato a inga lautele ele o lau whanau le lai wa whaia se lato tulou lava po wa whaise mea pe whapea fo inisi ia o tamaiti fie poto ma la wa whai mea le tataumon lato whaia pe a whai o ni matai matutua foi ai sili ramana tusi lalo
awa o le tulafono le atunu le nei o me tu silaro o me nai whatawaina. Ai o le tele lava ta tele mana o foi e aveni mata u fa pe tu tono fal pamatino. Awa e tele tu pe alwai o tele lava o me fa pe a ave fal pamatino e ave le high court. A ave le high court e tangata e le ngata le tangata e moni e yei tu pe e tu tong yei pili e loia wa manatua loia e pe lava o tu lo lava o me ai ile I supermarket le fa pena e la tu ave ai le fa sabina o me la e le me la ta fai tu ai e mana ia lava ia fa tuanga nei e fai etu awa e fai ngo fia I tato whana o tau ngo fie awa fo ine I uma ia ni leola o tato ai te ia wo mai ia tangata matu e moni lava e silta wo o tato fa Samoa ai e te tau fo lava io e male fa alo I lunga o tato fa Samoa ai ia awane nei ngalo fo ia tato o ua ia swafa matai matofi I ainga ia ola o nai whanau wai ele ai se au ngai umatua I ola o matua a wale se menu no fo ai whanau matoi polonga whanau te ilawa e tutongi loans ma me whapea ia whai ele alofa o le whai mai o le alii o tatou tama o le langi o le alofa lava e whapatino mai I mea lava tau tilo e ma whaalongo iai ia o le tofi o tatou matutua ia whai ma le alofa ia I tupulanga o loo whai ai ai mai se lava ia whanau e o loo whai a fwoi ni whainga tai me whapenei ona o nisi o tatou na ola mai Samoa a tono o lai tau te manatua ma sila fia le leil fa Samoa ai telefo I lava ia fa Samoa o fesui ia I isi tangata I nei yaso o tele I fai o me tau tupe a wato ia na pasese ma me sa ave fo e so soani I tato falve lave e mo e o le lofa ai ia fai I le mesa o ma le mesono ia le lofa ia fina ngalo ia sila mai le li ele o faia I le tiro po le ale mea e te manui ai o e ia te ia le li I mea uma ia taito wa po I tula a le talitonunga na o le memo mua manatua ia a mai ni li pote fo mai ia tato matutua taingo fie ai fa pipi I le wili ia awane ia luse tamai tisi po seisi fo I o no fo ai e tato whanau whapea le ai e se le mena o no fo tanga ia lo uso po lo to fine nana vai o matua fa oso matua vai le la to ulu ia la to ma fo tenin fai ai ia le si la mena e fai e tuai tilo ia a fai la vai o leva na fai le wili e fai ngo fi ai le pesui ai lo fai se wili fo ele wili po e fengo fie mai a fai foi a fai lo tangata o te fa o popoina ia me ia fa ta woina e tatou Samoa ele o fa patino ine te tonu o fa o punga tu la fono ai o te loa e ta o tele ia I tatou wola ia malesi me a fai lava e tau te bini mai fa mole ele fa pe o tali tuali mai na lo le tali atu o le ilunga o telefoni me fisili mai ai ai lava me le mfai ona o talina le telefoni se ilunga bo pa ai fa patino I mea ia tusia ia ma tala noa la tele atu ona o malama le ai le anga se na tala noa atu o tele o ilo atu toa ia le me lai tonu o to finangalo ai manatua ia o tupe tutongi ai le po ilava me o te iloa e tau lava na whapupu e mwhai na whapupu malava le taimi o le awala na whai ai wai mantua ele na o to o lo taimi po e se le whaingata ona e tele ngā luenga ia a ua ele lava le taimi ta se e whai ai ia manatua ia tu se po I te tonu o tato wili ia me fa Samoa pe ona o ta ua a fai lava la esta mai tite to tasi e tele atu tupe o lo mana o lua ia po e tu iai
whaamatala le tutono le wili. Ia le whaamatalanga. E a lai ona tu ia na whaamanino ai. Ia ilunga tu la fono e tau it is fair and just. Ia fair ma le whainga. Ia awa na ia whata ua tātou mātua. Ia ola whalofani tātou whanau awa le whemisa ai. Awa a le whanau tātou tupulanga na mana ia foi le ola e o tātou grandchildren. Ia o lo o mana ia foi le tilo malai mana tua e tamaiti. Ia e pei foi lava o teitei sa te mana tua men tawai o tala titi. I le lotola i Samoa. Ia a le fa Samoa ia tusi e pea le fa pea o le manu i mintupe o le manu i ola o whanau ma pui ia. Ia a fai lava ni fasa awa ni fai ni fasa moa e matua ia ruai i ni fale ma me fa pena ainga. A ia i lofo ia tato watunu tata matutua no poni a ia na i tamaiti i taimi o whai ngata ma tita ia ma taimi fo i lo fale tonu ai o lato tinga o lato mafau o na vala au pa ia le tua. Ia Paulo taimi o tapo kalame. Te ia isi malo te tene lava leo le matango fio ni fiafio le uto i maua. Ole me silim ta ole pa ponga mai ole tato tu ole pa o matua ia ma na yalum pa nau leo e to tano e pe tsau no iai. Ai me se lamba leo le tu u ai fo i ole to tasi no fo matua. Ai malanga atu nisi atu no e mau. Ia mai o io manino po lanto inga saini ai ia le wili le na ina awane fito ai lewa e maua mai wa e fo i mai le awa nga lai o e mai ia tu tusa e mana o lanto lau fai mai nei matua ia le ia se ke le ku pelenga ai mana tua e le saini mai la ko e se tupi lewa e tawa i manino mai o fa mole ta mole tunu pele ene pa tunu o nai man malama i tato ai mauti no le lei fai se wili le lei e man malama i lato e o ia tunu e mau a fo i mai foi ia lato man malama le mele tu pu le sei ngo le wili le le bao lato ma le lato tu ngani o lato uso o la no foi vai o lato mato o no winga e fia tu sa le fai ngo la fai o le wato ma o tu langa fo le fai mai fo ia e moni o fa lo respect ina yalon pa no i matai fo mai e mto ala ngona fa no tato ai e mana tua fo ia fai fo i mo le fo mau awai uma me ila to o lai fai ala to ile anga nu fo le fai ia lava ma awa o ma le tu sai ma le fa mo na ia ma tu ma le tau tinonga na fai nei to maiti wo over tu ala to le tu langa ia ai le o le mele na tu nei to maiti e uma i fo i la to tu lo fo le pa ia ma le malo le tu tau tala ma le fa no o le me o tupu o le wa sa no tonu e o linda e tupu e fo i la to i ma tu ai to tongia nei to maiti se la wafe se la wafe le long o le hala me la tu e u mane o lang ne po longa nei to maiti ai le tu langa le na mo fa lupe o na mati ai o la to matua ia po le hala ngi o la to fa langi le tau polisi si marfinga ne tua a le o manino na i alon fa nau po le avo langi o la to matua a le o manino le me e fai ai le tu langa pe a mia ia na yola to matu ai o mai isi o mo kwa o ele menga kai me ai le tu langa na ai wine la o manino na o sauno anga nei fa tai o lenta fa tai to menga ta pu nei fia loto to e fa popo to e fo i mo ta to tu no ia manino mai o ta to se o le asi me manu o yo au fia o le avo se me o iai fai mo le fia mai le ia fai ai le fa mo le taimi e te tau siri lo i manu lo tata le bau tu lo le ngana polonga lo tatou kwa polonga tatou pa tau siri me le o e le mano si o tatou polonga ane lava e mai e manino e lava me fo i mai le i o a mo mato lima e fai ai le taimi fai ai fa o tau siri vi inga ona tu po le fa la ia avel fa tau va le ona moliatu fa malo ma fa tai matango fia fa tai te le lava i le fa no ino lo taimi o linta a fai tu la tu ate le ane taimi mo le malu tato tonu o fai longa ia e mo e manatu i lo tato tonu a lo sa ngai mai ngai au clients e to e fo ia tu ia ia no fa nga solo le to mta upu ne fiafi ia mo le atu fa malo ma fa tai mo ne fiafi ta por clame mo le so fo mo ni malu le tonu
lo so i fua ma lo wola tau tua le radio Samoa le Samoa mo o la tato i felo ai lunga pe amunga e i le mata ngo fio le alofa ma le whaatasi mai o lo tato tua manuia te leo Loma Collins ma le no whaalo ia maua lua malo si tino siri le anganga le mea alofa le li manga ba au fuai ia molo na mi inga alofa atu ia Collins ma le no whaalo manuia fo i fontanga nefiafi ia ala fot sau nanga muri tātou maa vai ai whaaptai tele lava o Linda Whaftai lau wa fionga taito, whaftai me lei uma o e whaia malo soani foi, ta u lima whatasi le tapo kalame. Whaftai fo i ala o e ona le tato le tio, ia ono nei whamanuianga, tau te vi ia le tato kama o langi. Ona olo na lofa lava wa mawhai ai nei mea uma wa mawhai un ta whaia. Whaftai, tau tu ul tato tama o langi ilana fsosoani e whaawawa i pēa tato wola ia male auna lava ia mawal tato whealo whani te tau siai ma whaao ngā tato tā leni na mai leli i e fsosoani ai leisi o le auna lava le nā tā ua tau mo whainga le nei e te oela o fionga taito ia whapena fu isi o ta ita tangata whatau waa a o le taimi nei ia whamanuia le tua i le au ngā duenga uma foi po kalame o lo whatali i pia uma ta po kalame le nei ia mga duenga uma foi o le vaias whamanuia po isi o a ino whanau ia whaftai mo lofa anga, ia ai alofa le tua po tato atunu umalava po whea lava o iai tato talo leoponi tato ilon toto pa ia tato tue maua po ia tato tue maua le vai e so fo ma so soani e fo i tue whaawau tapo kalame ia au teimi nei ia whatoi fueina ma alofa te lea tu lava ia whaftai lava soifua ia ia lo fatu soifua You'll
Ia mana o mana o ia
Taimi tole vai leo o tātou lava le tu la e ono leo tāpena mai sanga whapengai kai a pāi māna lua. Mare ka le sia me tisi pākura le tātou sa ngā rotu e pēan masani ai i a api o sa. Sa mōre tunu pene smei o lau pāponga. Ia e le ngā whālalo e mōmua na whawhiro e me whātalo whātu. Pa i o si o tātou tunu o lo maua mai a whasa launga ma i le nei tu la fiafi. Whaftai langa le leo le tua ua tātou ia i le nei fui vaenga le tausanga le tātou malanga whare whātu tua. Ka tonu alo o mau pere so i fuore lei o le olo mani malosi. Ia i whenga iai whi au matiu te mga luenga. Ia i pe ona whenga iai. Tarafu fo inai mātua e tonu lo telefono lātou sao. Tiu te mga luenga whai o le aso i le aso. Mai se o tarasanga mōlia lo tātou untua. Ina ia tau i manu ia fōwhonga uma. Ia e pe ona whenga iai. Ia ai, mai o tō whina ngalo mō tātou wha mui mōi. Ia si o tātou tāpo i atu lo tātou tua. O le lii, o lo umara malama ia, malo uonatanga. O i ese o te whewhe ai. O le lii o le malosia o lo uola. O te matau ea i ante ai. Tasi lava le mea ua uole atu ai i le lii. O le mea lava lea o te saili atu i ai. Ia o nofo i le fale o le lii. Ia so uma o lo uola. Ina ia o loa atu wai lona mātanga o fie. Ma saili atu e lona mamaru. Tio tātu te talo. Le lia lo mātou tua ua mātou iai, i taimi a mātou ni tāpua inga le neitu la fiafi, i e whaafitai lo wanga le leima lo walofa mō i mātou, i wauli ai le nei vaenga o le aso, a ua mātou wala waila o nganga pa ia le ie, i ta iala i ante oi fuofonga uma, a re nei poro kalame, i e o lo wha o whengai ma tiuti ma whaiva le ofisa whaasala lau, i whapefo i mātou umalawa, i a mātou fitu wha inga matana loanga, i lunga le nei ala leo, i o no suafo Yesu. Mene, tātou tāpo i atu i le tua e ala le pese o saunia mō i tātou. So
ia tātou tapu ia tu le tua, e ala i le tatalo, tiu tātou tatalo. No mātou tua pa iai. Ne tua lava oe ma le vavau se i o lava e le whavavau. Ne tua alofa, o le tua onsai. O le tua e ta ialai so se fufuanga o whaatawina i mātou. Ma i le taimi le aso, ma le aso. E mai se o le nea fiafi e pe o na mātou mafutai. Ui lava na mātou le fe wa ia i tūlanga māsani o tāpu inga. Pe ta i whaaftai tele ni nei fu i awala o tā pena masaunia e ala le nei ala leo. I o mawhai na mātou fiso ta i lunga le ea. Wana o na tala manangona ma whaupunga i la ngona ia mātou talanoanga i pe ta. Ia e iei alo mātou talunga. Ro iei whaatasi ma oelo mātou wutu e so se me mātou te iai. La ngona ta i to tasi fo i mātou. E tā ua oi so se taimi ma so se aso i le mātou mawhtanga whai o alava. A wala e whaatino ai. Ia e peo na iei fo le nei tū la fiafi. O mātou iai le nei a fiafi le li ie. Ina ua ma vai atu le telo la singa. A mai se ai o sauni ngā lotu ma tapu inga. Mai lea wharesa i lea wharesa. Ia le li ie o tū ia maa ngā i mātou. Pe tai o le nei fo e fiafi o lo wha ua wina pea. Lea nganga vivi ima le nganga whaafitai. Ia tō mana tu fo e lo walofa ma lo wanga le lei. E whesota ia i mātou. I so se taimi ma so se aso o lo mātou ola. O mātou wa ia fo e le nganga i fo le la. Le li ia wutu e whaamanatu mo i mātou. Ia ua lata mai le pongi sa e mātou te moe ma malo lo ai. Ia e tape nai so i fua ma lo mātou ola. Le nei vai is fo ia ua mātou o lia. Ia e whaaftai tere. Whaaftai lo walofa ma lo wanga le lei le ngata e so i fua le ola ma le malosi. Whale tino. Ia e mai se fo le so i fua ma le ola wha le nganga. O lo mātou sa ili ma fiso ta ia tua ia ati oe lo mātou utua. I so se mea. E mātou te mana umia leo langa ma le so i fuanga nei. Ia whaaftai tele. I lau whanau whātou tua matapo inga peo nā lavasi ai. I le loa loa le nei aso lele ie. Ia uia i le telo aso le vai aso e mātou te valavalai. Ia e pe ua vea le aso le nei. Una aso sa. E whapito i mātou tapo inga. E mātou te tapua i ma fiso ta ia tua ia ati oe lo mātou utua. E mole mawina i lo walofa ma lo wanga le whasoa pea. Mo i mātou i taimi le lei, ma taimi le lei o leo langa. Ia fi ai li soifua. Ia molo mātou wola. Ia whaaftai tele la ia te oe le li ie. I so se awala o whaasafua ai lo tamau a inga. Mo i mātou. O mwhai na mātou whaonga ina. Ia e whaatino ia mātou fuofuang whai. Por kalame whaatawina mai lewa yaso ma lewa yaso. Ia pefo na iai le ne yaso. Ele li ie tuatua ia mea umalama. Mātou te mōli mawina e le nganga vi ima le nganga whaaftai tele i anti o elo mātou utua. Elo mātou taltanunga. Sa e whaatasi ia i mātou. Maulo e whaatasi pia mo i mātou. Ia ili nei lawa a tu la fiafi. Ia whapena fo i le anga i atu le loloa. Ia o le nei vai aso i so si fuafuanga o whaatawina i mātou. Whaatai fo i le nei ala leo. Ua avea ma awalato lo whina ngalo. E ala i tamali ima. O lo ngā lulue, le nei ofisa whaasalalau ia whaaftai tele, i e o lo pūlea le nei ofisa, whapea fo ia o no lo ngā lulue ai, ia e lo latu tamai ma le sire fia ua whaasoa atu, ia ua le ngata i whiso o tainga le lei, ma o mātu tangata lo alala i so se tu o le alalarolangi, ia ua vea fo i matami le lei, ia tu e whaamanatu ai mo i mātou, e ui ai na mātou vala le tino, ia a mātou so tai la ngona ma whaamatalanga ma upu, ia o le nā awala ua, tasi lea awala ua e whinanga loai, ia e mawai i mātou ni fisota inga le lei mani mawhitanga, ia e pēfuana, ia e le netu la fiafi. Whawhitai lau tala le lei, ia wawea mo mātou fisota inga, e mātou titala loa ma futai, ia e whaasoa ai mātou i tāleni ma mea lofa ua tufa mai o mai o mo i mātou, ia wale se lumana i manuia, e le ngate i titonu o mātou a inga. Ia e mei se au lau tala le lei ma lau e kālesia. Ia e peona e wala wina i mātou te ngā lulu e ai. Ia e whaaftai fo i tāleni ma mea lofa o e tufa ma fua i mai mo i mātou. Ia whaatasi e mata iala ina ia. Le lei o na whaonga ina ia vi ia oelo mātou utua i so se mea. E ma whai o na mātou whai. Ia e ngona fo i le nganga whaaftai ma fo foi. Tapo inga nai mātou i ta māmatina. E li tonu o lao ma mauta ma a inga lele ia. Ia e telefo lo lātou sao. E tapu ia matalo si ai.
so se fuafonga fai e mātou ma le tautanunga. So se mea mātou te fuafuaina ia e taunu le lei ma taunu manuia so se mea lava e ala le whatasi mai o oelo mātou tua. Ngona fwoi le nganga whaaftai tere lava tiuti ma whaiva ma ua te tofi mātou te ngā lulu e ai. Ia whaaftai fwoi lo wha maoni mo e mātou. Ia i taimi le lei a mai se ai. Ia o taimi ua le ma whai eo na ato o toa se whea ma se tiuti ma se ngā luenga. E ua te tofi mātou te ngā lulu e ai. Ia ono vai vai inga māsai ni lava leo langa. Pita i wale a vele nā ma auala. Ia mutali ai ia e lo walofa ma lo wanga le lei. Ma lau so sani. E ala le nganga pa ia. Mo i mātou umalava. Whaaftai lau tusi pa ia. Ia wa vea lawa se suru mū. Ta iala i la mātou savalinga leo langa ma le soi fuanga nei. Ia whaaftai fwoi le li ia. Mātou te lua ma mautinoa. Ia i fwoi taimi u mātou whaangalo i anti oe. Nisi fwoi o taimi u whaonga le poto ma le malo si whaaltangata. Ia o ngalo na mātou wa ia i anti oe lo mātou tua. Pita i pe lavo na mātou whailo antu. Ia e so se mea mātou te whai. Pele lei. E le aise mea o ia mea. E vao i ailo o lofa pe tau fi ailo wangale lei. Whaasoa pia mo mātou. Ia le li ie o mātou te talo mo le mautinoa. E le tele o mātou se mangasala e whai e pe i o luma. Mai se lawa i tiute ma whaiva o e te tofi mātou te ngā lulu e ai. Tele o taimi o le anto o toa na whai se ngā luenga. Ia o mātou furi tua i anti oe. Mai se lava o lui tawina lo mātou whaatua tua. Ia i lui tawu leo langa māsani o leo langa mali soi fuanga. Nei o mātou wala au i anti oe. O ani o mātou se mangasala o whai e i o luma leli ia. O mātou wala au le nganga mawalalo whaatua e se i anti oe. Whaamole mole se i e whaamangalo i mātou. Tu ina fo i anti o le vaa whaaltangato i mātou, le vaa ta mamatina, le vaa mātua ma whanau tutonu o mātou ainga. Le ngata fo i lea, i o le vaa o le tasi le isi a mātou maftang whai ala, e ka le sia mai se ai, o whaala pretonga mso se vaenga o so sayeti, o lo mātou ngā lulu e ai, i aleli e, o mātou wala au i anti oe, i a maua i mātou uma taito tasi, le nganga whaamangalo atu le tasi le isi, i mau fo i mātou, le nofo le leima le whialfani, o lo whina ngalo le nā mo i mātou, o mātou wala au mo whaamanianga e le nei tula fiafi le ie, whaatalitali pe i ate oe, so mātou langona, e so se mea mātou te fuafua e whaatino ai, ia nisi o vaenga o mātou tapua inga le nei tula fiafi, o mātou wala au wai au whaamanianga, whaamania mai, mo i mātou, i so se mea o lo mātou iai, so se wha au fo ima so se ngā luenga, tiute whai, o i mātou, e lele ie, ai mai se lava, i tūlanga o ni mawhitanga ua, fiso o tai lele iai mātou, e mātou te wala au ina i whao wina lea, e ala le manuia, ma whaamanuianga mai ante oelo mātou tua, whaamanuia le nei ofisa whaatala lau, e mai se whao lau o ona nei, ia tai te olo ngalue, tiuti ma whaivo le nei tula fiafi, ia maua le malo si whaatino, ma ufori tō whaama i ante oe, tā penai tiuti ma whaiva, pe ona e wala wina e ngalue ai, wha pena fo inisio, le u whai ngā luenga, le leitio nei, me se fo inisio ofisa whaatala lau, i olo ngā lulu e nisi o tamali, o ala fwoi ma whanau si o mātou tunu, i whapena fwoi no o ti e whamunianga mai ati o lo mātou tua, tu ina i ati o lo mātou tunu o sa moe le whangaloina, i mātou tāru sanga lele ie, i o tulanga whaingatā o lo a fia ele nei fwoi vai tau, o le soi fuanga ma leo langa, i lele ie, i lo file mu, i a elanto, i mai se elanto, o lo vea mataita i ruwhainga malo, anga lele so se tasi, ia o mawhatia iso se tu o le rolangi. Mai se lanto o lo awhia pe ngase o le tino, o atu lau wha malo longa, ia mai ati o lo mātou o tua, ia mapu i eiti ngā mawhaingatā, o maa ia aile ngata fo i lea, vele nā maawala, ia vea si ai mai leanga o le tino, o lo awhia ai i lanto, talo mo le file mu o le rolangi o mātou wa ia, to telo nisi o tunu o lo vāntau, i le nei vāntau, ia lele ie, o atu lo file mu o lo walofa mo lo wangari lei, ia mo so se tasi o lo mawhati ai. Talo foi matu nā tu le whangaluina. Alo ma whanau si o mātou tunu o lele ie o lo taape so stafo le laulangi. E o afo whanga umalawa o mafu aino tu ua ainga o nu umalala whanga me se foi o e kāresia. Sa ili ngā manuia wale rumana e lele ie o mātou wala au mo le mautinoa. Ia whai e taunu o le taunu unga oia me umalawa o le iei whaatasi ma le fitosoani o lo mātou utua o la mātou te talo fōre nā. Lo whangia nei mātua nisi o mātua o iesi o mātua tunu, ia po tunu i whafu atu, ia o nisi o le nei. Mātua te talo fōre le ie, nei mātua, ia iailo file mūmalo wangare lei,
mo i lātou, inisi lo a fia i ngasi mamai i le tino, o atu lau wha malolonga mo i lātou, ia maua foi i lātou, le nganga mafuta i ati oe lo mātou tua, ia mapu iai ma avese ai ti ngā mafti anga o ngasi o le tino lo a fia ai. Anga le lei mai whamanuia i umo lo ngā lulue, i no whanga o sulfa inga o whare mai, ma nisi lava no whanga lo ia il tō tele sulfa, ia il tō tele nisi, lo fia mau se mapusanga, ia mau e lātou le malo si whare tino, ia mau foi le nganga, whamao ni ngā lulu ai tūte, ia wai tōwhia ngā lulu ai lātou, ia wāle manuia lau tele i lātou e sulfa, ia ola mātou talo lea, anga le lei mai mo i mātou le nei tū la fiafi, ia la ngona pea maua pea i mātou le mafuta mai oe lo mātou utua, ia i tūlanga o lo mātou whamoe moe ma le tāpua inga e pe ona iai, o la mātou talo le le ie, whamoe mole se ia e talia mai, whafunga mai, o lantu ia Jesu Kiriso lo mātou li mo lo mātou whaola, o mātou wala au mo talo tuai. Amen. Whawau tātou tāpua inga le pesi o saunia e mo i tātou. Tātou malanga whaasosol nei le vaitau le nei o le niti ia po le Lent season. O le vaitau o le sauni uni tāpen penanga ma le usita e amante le solulu le lefu lefu ai whaiu ina uangoto le lai le asto na ipa ia. E le nei whaasfulu aso au noa maso sa
e ono o le vai tau o le leiniti, e mana tuna tua ile kalesia, i le alofa hosi tau langa ma ngā luenga Yesu, au anga atu i le santauro. Ai mai se o le toi whafuwina o le soi fuanga lue o le kalesia, i lana ngā luenga whaaso. O le tusi la ua, o mai le tusi whaite waso mo tātou le neitu la fiafi, o mai le vengali a Luka lona mta upu e sifulma le tolu, ia e whaite wina mai le whai upu e tolu sifultasi, e whaangata mai le whai upu e tolu sifulma le lima. Whaafunga maia, e le whaite wina o le tusi pa ia. O le ala vaitu la, uo mai ia isi o whalsaiu, o whai mai ia ante ia, alu e se ia oe, na alu lava, a wā o he rota wana fia fasioti ia ante oe. Na whetalai atu lea o ia ia ante ilanto, ina o ia, whai atu i lea alope, whaauta, au te tuli whafu te moni, au te whamalolo foi, ie mama i lea so maantai au, au o ie lua, au te whaiwinai. Pitai e te tawana o whialo lua i lea so maantai au, antoa mai e lua, o wae le mawhia lava, o na whanda se perfeta i se tasi mea, wana o Yerusalema lava. Yerusalemai, o le fasioti perfeta ma fetongi ma, e na awina atu i anti oe, po whawhia ona o mana o e whaapoto i lau whanau, e pei o le moa o na ofo futa i lana tolo ai, i lalo o na apa au, ai le mawhawhai lava outou. Auta, e tu ualo outou fale, ai te whai atu i anti outou, tau te le iloa mai lava au, sa ia o ina o whai ane, ia manuia le a fio mai, e le suafa o le li. Whamanino mwha amala malama, e le nganga pa ia, upu ia pia ona whaitawina, me i tū mau i ante eo le vi inga, o le whamanuma, o le whaanitanga, nei me se i o, whaavau lava. Amen. Na tātu toi tapo, i atu il pese o saunia, ia mo i tātou.
tātou te talo. Anganga pa iai, le anganga upu, o manatu, mama faufonga. O mātou wala au nei i anti oe, fio mai. Mana umia i mātou ulof so sani mo i mātou. Se i launga ina, se fe au le tala lei. Ia mo i mātou. Tala ina fo i o lātou fina ngalo mo mātou wha moe moe. Ina ia mātou la ngona file mu. Le musu ngalo wanganga pa ia. I se fe au le tala lei mo i mātou le nei tu la fiafi. I ono suafo Yesu. Amen. Ole, se wha malosi au mo tātou le nei tu la fiafi suafo le tamale alo ma le ngang pa ia. I le whai upe tōru sful whao le soni le sa whai tawina, Luka, Evangelia Luka lona matau bus sful tōru. Olo o iei upu nei, olo o whapea mai. Jerusalem mai, Jerusalem mai, wa e fasioti perfeta, ma fitongi i maa na awina atu i ante oi. Po wa whaafia ona o mana o e whaapoto e lau whanau. E pei o le moa ona ofo fta i lana tolo i lalo ona apa au. Ai le mawhawhai lava o tō. O le sini po le au tū o te fia whao ngā ina, ele nei tū la fia wha asoa tuai e whaapea. O whaavai o le whaatuatua i teimi whainga tā o leo langa. The grounds of faith in tough times. O le asosalo na lua le nei, o le vai tau o le niti pe ono o ta ua le teimi umumai. I le ka lena le ka le sia kirisiano le laulangi. O le vai tau o le whamana tuina o le anga atu o Yesu, i ona mawhitianga, se i o ina taunu, i le saan tauru. Whamalita la luka, ua malanga wha solo atu Yesu, i ona puapua ngā mawhitianga a o lumana iai, po whaatalitali mai le saan tauru, mo ia. E le talalale nei, e whoringa mai, ua toe au ni nā yaso, ona taunu uleo Yesu, i ni tūlanga lea, o whautua i nai o ia e le au whareseio, i na ia tu ua e ia le mea sa iai, e le taimi lea, o na taruai, o lo ola malama he rota le tupu e fasioti i ante ia. E le tali atu la Yesu, o whaelo ai, e le ipopole o ia, e le whaamatawane a he rota i ante ia. O le tala e pe ona whaitawina, o le tala rana, ia e pe ona whaitawina. Ai o le visiri, o ani vainga ta ua o ia mea, i le larolangi o ona po nei ma mea o lo tutupu ai. Ua, mai tawina ma pole tele, winga ma fōlinga o le larolangi o aso nei. Ona wa tele ma ana noai o winga fesusu iai, e pe ona mai tawina. Wa tatu vai ai ma moli ma wina se larolangi le mautonu. Le ngata i le tū tau le tamau a inga, o taua ma misa ma whewaiwai a inga, o le sailinga o le pule ma le tamau a inga, o whainga malo, ai mai se ai wa whaso solo, ina wa vela le tau. O wa inga papole ia o le rolangi, ua iai nei, o le tū a siri o na whainta, o na ua fi ai le soifua ma le ola o tangata. Tō tele nau tangata, o nuu mātu nuu fo i lo a fiai. I nei fisu ia inga e pe o na iei le larolangi ia o na pōnei. O le fisiri. Whape fia lao na tanto wola ina, le whātua tua le taimi nei, e fua i whawhita auri wadia e mai. Ma a fiai le larolangi ma tanto yaso nei. O le fisiri na, e fia taula i eise tala no atu le nei tula fiafi. I le fiafi lale nei. O te fia whaaso atu i whaavae po grounds o le whaatuatua. I ona vaenga nei e lua momua. O lo tantu whaamaoni i le antua. Lua, ma le whaamaoni o le antua mo i tantu. Our loyalty to God and God's loyalty to us. O nai vaenga ia. E fia tala noa antua. Ma whaaso atu. E lau whaafonga mai. Pika i eise e le fisiri. E fisiri e fōlinga e whaavasi o na upu. E maari e fōi. O se fisiri e whapea.
Pe anga whaapea o oe le atua. Kulou lava. O le hae sau mea e mawhai o na whai. E winga maale ale ia o le laulangi o lova aia Yesu nei. Pape fo i antea. Pe ana whape fo i o hau le atua tu lou lava le ngana. O le hae se mea e mawhai o na pe te tau o na ofai. E winga maale ale mawhisuia inga. O a fianga o le laulangi o na pone. Ia pe au na ofai atu o le fisiri e fōringa e maalie. E kau wha vasi o ngā upu. A yelo na tau. O se awala o outa mawhai e wha amatala ai. Le winga o le tala lea, sa whaita wina. Ai maisi o le vai tau tonu le nei. Mua tātou i ai. Ia o te le ilola. Po le asa ukali fisiri lea. Wa fisiri mua tātou. Ai moa o lavaria. E mawhai o na ofai atu. Pe ana wha pe o au o se atua. Po o le atua. Se manua o te whaia se lalo langi mātango fie. Malelei. Se lalo langi e ato atoa. Si o mia e mea lelei. Se lalo langi e leini whaama i leanga e mauai. Se lalo langi e file e mu. E leini taua manti fie vai inga e mauai. Se lalo langi e le maua i entangata e winga lua. Pe e wha ngutu lua. Se lalo langi e le intangata e mata pea matuina nau. E so olo so i fua maolai. Se lalo langi e le ini ta e ola wha fōlinga pe wha winga lua. E se fōlinga o luma e tala noa mai ai. E se fōlinga e tu loa aina mana o mea tai pe o le tō tele o le au whai porukiki. Tō tele o tunu o le rolangi mwhai ngā malo o aso nei. I lunga atu o mea umaia. Se lalo langi e le aise ti apolo. Whaati ngā ulu e maua ai. Ioi. O nā yo mo onga ia. Ma mawhau whaunga whaawalea. O te whaapea i fua i te tonu lava i antea o mai mā ue. Pe ana whaapea o fōlinga ia o le larolangi. O lo e so i fua mo o wolai. Ia so nei. Ai pitai. E le ai. E matua le ai lava. E ese ma mau fōlinga o le larolangi lea e tātu te whaia ma moni mawina ia so nei. Ma le larolangi o mo onga whaawalea ia e pe ona o tāua. O le larolangi o mutua tumu i whaafitauli. Ma mea whainga tālo o tutupu ai. Taua ma misa ma whiwaiwai inga. O a fianga o le tau whaasolo ni wa vela le larolangi. O le tele o le mau wha mai leanga. Tō tele tangata mātitiva. Fia ai, ma le tele o isi mea. Tangata le ni no fuanga ai, no fuai. O mea ia ma le tele ano anoa o isi mea lele lei. O lo wha matalaina ai. Lo tātou larolangi. Le larolangi o lo e soifua. Ma uolai i aso nei. O le fisiri. Ai se au whaapea ia mea. Ai se au fōlinga ai whaapea le larolangi. O na pōnei. E se tala au te manatua. Manatua tala i se tamaititi me salope e ono le fitu tau sang. E whai maa mi o le al tamaititi lea. Ona ta whao i shopping center. Ma wa ai mātango fia fo i lea mese lava. I mea ta alo. O tūla lanta li kisi masin taimi lea. O le sila aso. Na anu atu o laia display mai mea ka alo fo i lea le si whale loa. Na wa ai ta matiti lea. Se solfanua fo i lea e. Le whae ngoina le ngō pārangi. O le rocking horse. La iai. Masani no wa aio whaatau i lumo le awala i pauma takanini. Masani no wa aio nae whaatau ai ainga la tau te whausia ia. To inga mea ta alo i. Fo i maile ta matiti whale. Whai atu lona ta mā. O mga o ane mea ka alo la. O mga o ki fia mga o ai. Ma efe mai se on ta mā ai oi. E mā te tive o te rātou wa ainga. Ai wale lei. Ia se i o walu e sa iri pe maua se tupe whaatau mai ai. Ona whape nā lea. O nā rua ta mā sa iri a sa i au o ina maua. Maua si se leni. E ngā sa ulala i aru whaatau mai. E lei ka uala ele ta mā ele ta mā ta mediti. Le mea le langa whaia. Alu le whaatau mai ku i lalo longa moenga. Moe ai. Olo le po ua moe le ta mediti. O whailo longa miki. O miti anga e li solfanua lea. Whapea mai mā ue. Pea na iesa o solfanua whapea manu. O ke fia e ka a ki e ma hoso ai ma ka alo ai. O le malama i folitai au. E oso i folka miki ki lalo molongo moenga. Ai ona wa ai aloa. I le mea ta alo leo ka ki e ka whakawhalo na moenga.
sa ku ye ngakele lo ai sa tu ye lo na tama o so fia leo tama titi va pe o waka hu le miti la miti sa o miti au te mana mia o so lo mar ka miki kilunga in so fanua fa lue ya ma o so se yo o nga malepe makala laukas le so fanua na o le nga o le ata le na o le langi le te so i fu ma uola o ma fu o na fa pele lo langi o so o na fa lue tangata ma lo le lo langi o la me le ukupu o global warming le lo langi o ma fui e matangi malolosi ma fa o timunga malolonga o foringa mata ngale la lo langi i se vainga o fama yoti maltele o isi mea wa afia ma oi ele to telo tangata o le la lo langi sa mo mana fa fonga mai le nei tu la fiafi o le tu e mauti noa ele o foringa i o le lo langi na fai ai ele tu ele ai e makua le ai la ale fai mai mo le mau kenese na fai ai le tu le lo langi o silsila tu o yo wa ato to ona le lei ma o mata ngo fie ma le lei me ne ai se me o fale ko o le ata mata ngo fie le na fai ai le tu le lo langi ai nga ku ulo ia i le tu le tangata e so fu maulai magalue a makalole nga ngo foringa le lei le lo langi te yo o mai ai vai tau ona pone o mo fu o ma fu ona foringa mata ngale lo langi ona wo so ona fa lu e tangat o ma fu ai ona fa pe foringa lo langi asune so ona fai wola so ona fai so ona fa nga ya wala le tala fe ngai sa ili ele tamao ai nga mal fa ma le ino tangat o foringa mata ngale lo langi mata ngo fie na ye fa ya mo tanto o le ata fo i leo i Jerusalem al tala lea, a luka e pe ona tātou whaitawina, e le nei tu la fiafi. Ma le mafuanga o tangi lotu ai Yesu ma whape atu, i Jerusalem mai, wa e fasioti perfeta, ma fetongi maa e, na wina atu i ante oi. Pe ua whawhia ona o manao e whaapoto, i lau whanau, e pe o le moa ona ofoftai, i lana whanau i lalo ona pau. Ai ua le mawhawhai lava outou. Ioi. O mafua ona fa pe Jerusalem. Ona winga mafolinga matanga o amio ngata o so ona soifua maolai. Tala le sa tatu faito wina. Ole tala i lui tau sa fenga yai ma Yesu. A o malanga fa solo antu li santo. Ele tala luka o to ni na yaso e pe ono uta o le teme o vai. O lo savali na Yesu fa solo yo ma fitianga. Se yo o ilo no maliu li santo. O le tala nei. O le tala i le fatu tua i temi fainga tā leo langa. Karo fai a Yesu. O toi nei o ni na yaso ai o tuli loi na pea ma lui tawina i pua ngā ma mafitianga ma sani o leo langa. Ona o winga o tangata. Sa mo mana o whaafunga mai le nei fiafi. O le lui foi lea o whata oto Yesu mo i tantou. Whatasi e ma le fisiri. Whape feo na tantou wola ina le whatu tua i teimi whapeo leo langa i mea tutupu ai. O le fisiri na o whata oto mo tantou le nei tula fiafi. O kako o tangata lolotu. O tangata kerisiano, o tangata muli ya Yesu, o tangata whatu tua. Pe whape feo na tantou wola ina le whatu tua, i taimi whapeo leo langa, pe a whai tutupu ma fia i tantou. E lua lava nai vaenga tā ua le whatu tua o te iloa. E tau whamatalai nai le wingo se manatu. I taimi whapeo leo langa, pe a whai tātou ti tau nuu mo i ai. Mo mua, o lo tātou whamaoni i le tua. O le mea mua le nā. O lo tātou whaamaoni le tātou wāwhenga iai ma lo tātou utua. Ia pe iau nok tā ua le te meo vai. O lo langi le nei fsusi iai. O na winga e mea tutupu ai. O lo na winga e nei tutu sa aso
O aso e fi le muai, ma aso e le taunga le muai. O me fo iene tupi a Yesu, peitai, e le wha vai pe to ilalo ai, aisea, tu mau le wha maoni o Yesu, ine tua. Yesu, alu ese ma no fuanga nei. O lo o lama he rota e fia fasioti a te oi. Ma Yesu le ai. E te tau ona o ngā lua pea. O nei mātai au, e o ai whawawa. Le tunu ue, lau whaafunga mai le nei tula fiafi. Ia fisiria ne al tangata ia te ia. Po fea o ta oto ai wha maoni. Lona wha maoni. I taimi so wale o langa pe a whai o mai. Pe o e wha maoni ma o wha maoni. I le na o na wha longo. O oi ia te oi lava ia. Ia po e wha longo ma o wha longo. I le tu. Ai et wha upunga masanita kako pepese ai e wha pea. God is good. All the time, God is good. Le tua i taimi uma. O le tua le i taimi maso uma. Ma ngai e o ngā pese. E le pese wai masangen kako pese. Ai e whawhitau. A whawhu se e lona tupu whawhitau le lolang. O ngā makalo leo o suiri. Le whaki o kako pese. Mo suiri upu. O sui ma le whaki. Wale God is good all the time. Ai, God is good sometimes. Ioi. E fōlinga wa lofa whawai taimi le atua. Ona o mawhitianga o mea uti tupu ai i la ngona o le tangata. O le tātou whasina manga i le wā tausi ma le atua. Ia tātou whamaoni taimi maaso uma. E ui lava, o a lava mea tupu, ia ku mau tātou le whamaoni le nai le atua. E le whakamala fo i le atua mo tātou. O alava whaasasia ingo leo langa i mea tupu ai maa fia ai tātou. Tu mau pealu tātou whamaoni, ma wa aia e le atua. Tasi leo o ngā mata tele o tuspa ia. Wa o nisi o taimi, tā ua o le whatuatua. O kai me si tia ai tātou o le whatuatua, i lunga atu o mawhitianga, lo a fia ai tātou, sa ia o ina tātou manu malo, ia mawhitanga umana, ma mawhitianga umana. E kako ke whawai loa. O ngale ese leo tātou ma atamu. O le tala mātani, ua fiu lea kua e kawala au ia atamu. Agamu, where are you? O wheo ai, ua lafi. O lafi masinge ia wha upunga o tua i le tua. Le tua, ia o ngā. O le whawhinge anga e au mai u mafu ai. Ai, wawe ia ngā sui o le tōuna le lira. O le isi le taimi tā uolo tātou whatuatua e mai se taimi e lutia e tātou. Fi tāma fi soba inga masani o leo lang. Ia tū mau, lo tātou whamaoni i le tua. Aisea, lua, a wafo e tū mau foi, le whamaoni o le tua, mo i tātou. Kasi le mea tā uolo o mai Luka. Luka affirms the amazing grace and loyalty of God to us. O mai le kala lea. O lo tamo fai Luka e tō whamanatu mai ai tātou, le alofa mata lasi o le atua, ma lona whamaoni mo tātou. Le alofa mata lasi lea, o le atua lo o pese ai Jesu le tala lea. Jerusalem mai. Pa ua whaafiona o mana o e whaapoto i lau whanau. E pei o le moa wa ufuwhita i lana tolo ai, i lalo o na apa au. Ai wale mawhai lava o tō. Sa mo malau whaafonga mai le nei tula fiafi. O whailo mai le sānoanga lea Jesu. O ao tātou vai ingo leo langa. O ao tātou sema leanga e whai. O afo i mea leanga i tutupu leo langa ma le lolangi nei. E tū mau le alofa mata lasi o le tua, le mawhai. Le mawhai no li ua pe avesea, ia mai tātou. A leo lo mata tele le o ngā le apostolo Paulu. Ma sani le tātou, lam tō whaafonga ma le tātou whalungu. Mai Paulu, e le ai lava se mea tinga. O le olo i le lolangi nei. E o ai le oti. E mawhai o na whate te se ina i tātou, ma le alofa o lo tātou o tua, e ala i a Jesu Kiristo. O Jesu ula nga, le ka kukalungo ai. Le na tangi lotu ono Jerusalema. Ele tala man le soni lea, ia pe ona tātou tala noa mwhaita wina
mo i tātou le nei tūla fiafi. Ona o manature e whapea mo i tātou. O halawa ti ngā mamawhitianga au mai e leolanga i mea tutupu ai. E le ai se mea tasi o ia mea na te evesea ma tau fia le alofa a wha awau peo le tua a wala mai a Jesu Kiriso. E lau whaafonga i le nei tūla fiafi. Ia, ma ngai ei o le pese pe a kako pese pe o pese Jesu. Pese o le ono sai, pese o le whatu tua, si iti ai lunga atu, o mea whainga tāne o langa, se ia o ina manu malo ai. Ma ngai ei o le pese pe a kako pese ai, i le nei tūla fiafi. O a mawhitianga ma o le o langa lo ulu tau wina i tātou, maise lo tātou whatu tua, au ni ngalo i le tūla fo ina i tātou, e le tātou tua, o kaimi fo i lea o piko siri, o ngā lata ai le tua ia i tātou, o taimi tātou te ngona i tinga, ma mawhitianga o le o langa, e o mai. Ia o si whamalo si le mo tātou, le tūla fia, fianga le mai le tua fsosoani, whamataloloto i o tō whina, ngalo mo tātou whamoe, ia, le vaenga o tuspa ia, pe ona tala noa ma whaasoa ai le nei tūla fia, ia tu mauale vi inga o tātou tua, so se me tātou te whai, nei ma atai au, se iho o lava e le whaavau lava. Amen. Whai o tātou tāpua inga le pese, o saunia la vai pese mo tātou.
tātou whai ule taru. Le rea lo mātou tua, ia o se ngā luenga whātau wa leo tāpena, lau whanau mo se vinga o lo mātou tua, ia whaafitai tere lawa i lo so soni mai, ia mo i mātou wala au foi, ia whai au i se upu se ngana o se tua le nea fiafi, o le tāle whengai ma lau sire whanga lo mātou tama, ia whaamole mole se ia e whaamama, se ia e whaamanga lo i mātou, ia le li ia o mātou sauni nisi o fufuanga mo kalame whātatawina, ia o ne fiafia o mātou wala au mai au whamonianga, ia mo i mātou tāpena i mātou, i le ngata i fufuanga whai o le fiafinei, po le nei fo i aso, ia e tāpena se malo se ala i malo longa po ana nei, ia wa a whi au mga luenga fufuina, o le nei lava vai aso, ia mātou te talo whamoni mole se ia italia mai whafunga ina mai i tu mau i mātou lunga umalau, o le manuia o le file mu, o le lofa tu noa o le tu tasta male alo mane ngā pa ia nei, se ia o le whaavau lava. Amen.
Se pong maleo le kalesia evangelia Wesleyana me tisi mai o taho. Vinga no tātou tua Yesu lo wola ia whai mo oi. Pa mai atu ai le tātou sauninga lotu, pe on whapongan maro le atu nuu, i atu nuu e mamao, ia me soe hao te ora nei, le langi atoa, maro tātou whapongan whanong longo, e le mātango whia wa whionga pa ia lo tātou tua, ia leo pō lama sir whia nei mai tau sanga, sa malia le rii, i ona pua ngā e tā ua i o tau pina ngalo mō tātou loto. Tatai o sauninga nia piapi o sunga pāpengai ngā pāiwa ala i noa, ngā lue marapatu e hanua ne kānisia mea tisi pāpukura, pai le pātau waa le au ona, pai mafonga tau mole le pōlenga le Radio Samoa, a tōra tātou tuno, au whainga le benga tutofi a le atua, mori atu whamāloma le pāpatai, whaiwa, le lama o e tapena whaapare tua to anga i tono mauta malao ne fiafi o lau sāwhi onga pa ia no tātou tua. E ala mai lau sunga ne fiafi o whaapaponga le mamalu o le tātou tunu o mau whaalongo le mātango fio le alofo reri. E ala mai ana fionga pa ia whanga ina ai lo tō soifua mo le tātou wola i tau mapa whaale nganga. Mantu e whaamāloma whaapatai o mālor tā pena, mālor sauni whaapatai manatu mai. Kare tōnu lama i neise me liro si whangare tō la o tō so ni mai nei ngā duenga i lo tō tau ti ngā, la le apostolo. Ia leo se mea pā leo ngā lo tō tau ti ngā duenga le tua lo le rangi lo tō tauwi. Whaapatai atua ne fiafi, whaapatai taimi e pōpū taimi e pala awa tuai a stani mai lava ea mai a ngai mai ia wāna tātou ngā duenga so ni mai a lopa reri. Pa tumu le utu ia mo pea le lua manosi tino pa silisili le so i fua pa le nganga marapatu e lua le lua vana au wina ia meise malo lo mai to e vana au mo lo manosi pa ngā ina mo le atua malon pin ngalo lo fungia le li o apo in por klame ro lo masi lo e kanesia sanga iane ai o tai to ifo manu fa manuia ia mo lamba lua manosi ia matu maule lua fia ia wano lua vana au ina fola le tala le so ke reso mo ni nganga mo ia malona malo fo i mo te malawa ne fiafi au ni ia pe se tu le ana le tu so i fua pui lo so i fua pa tau no ne mo te malawa mo ni ato lo fanga pa tu ia lua no fola e mesi lo e kalesia ta po ia o faiva ne fiafi mo ni fo mano longa pe ngai mano longa pong sa mo mori so i fua le so ataiao man via fo ngā wenga amata o le vai aso mo i le anga le lei mar whaatasi mai o lo tātou tua. Ia, matu ia nei lao le lei. Ia, mori ai fo i nei o lo whaanga i nei ainga. Ia, mas fo i se roe kāne sia o lo whaamuri mai. Ia wa, whaftai te tu ia msalola kāse i lua le tanua man sa luanga. Tūlanga o le nei fiafi paul mea whaftai te le lava. I se awa no fo u whaasua mai mo le nei mtanga alwenga. Ia ua whaion kako fsokai i tāpua inga ia peona tātou ia i lea fiafi nei whamalo whaaftai tele ia o lo whaanga fo i ma whaamurianga i re ngata i lau sunga ia ma whautua ma le lo whaalo ia ma siurua e kāresia ta ma whaiwhi au ma i whaasunga whaafenga ika ma le whautua ia ma lo lo siurtua ma tanga siurtua i kāresia ia whapena fo i ona mo le ato lo whaanga ma whaamurianga ia i ne fo lo taiulu nei ofisa whaasalau ia e pe ona mawai ava no afisota ia i lungo le ea ia pe foi i nei eli nei tula fiafi ia e mo le atu foi ona malo whaanga mo si o mātum tanga alwenga i papakura ia i le nei tula fiafi wa pe foi na i ainga ia lo mo mamala tamai so se tafora rangi o lo maua mai eli nei whaasara launga ma te alo lo whaatu tele atu mo o tō umala ma whaamanu i atu i tūlanga tiuti ma whaiva mga alwenga ia ma fufua ngā loro mau o lo whenga ia i mo o tō ia masalo se tala lea ele nei tula fiafi anga le mai le tua ia manu sao i manu ia tulanga o tapinanga umala ma fuafuanga ia o nei foi vai aso fo ua au lia tātou whainga malanga ia tulanga ia manu te leina nei tula fiafi tau wha soifua te le rama aroa whaiva wha soifua ia soifua
Hallelujah.
So fa mana mana ono tātou ni o Yesu Keriso o poropa pata alofa atu ai fōd. Ele mamanu le tunu pato tuli e ngā se o le tino so se mauta ngā se mauta malawa. Nei atunu ia o turo nei o atunu mau lofa atu atua e te mano lo ai. Tau ia o pes senga pāne nganga whai mawai manua e ta oto ai o ti ngā si le fia le atua mea uma. Tāno pēa i le rii o pōmai o pōmai. O lana wha mano longa e pa i atu pa i ane pa i po mōna manos. Tātou te au ngā mō ia malona pini ngāno. O lo pātua tua te mano lo ai.
Lo unei toe wha amoe, moe
Nere ie tau si mai se whakamari ranga papaya onga mai si o tātou tunu o Samoa. Pamai atu waile tātou programe o se singa I mō tangase ngase. So i fua le nawa i aso mua. So pompo le tātou programe i anga leile rei. Lana pamaro longa. So te maro losi ai so mō tangase ngase. Mō to malawa i au toro nei mātu no mau. Lofa te le atu tātou programe. Lua su lomi rute o na tāra le tu la e vanu. Tau tuare Radio Samoa sun lima I watoru a mo manatu o lo manuel maru le tunu o mapu atu mo tam lao tapo inga le le aso ma ta hawe o ma ne tu la fia fi mo atu pa ma lo ma pa tai le atoro tato tunu e le o se bi inga o tangata ai ma lo fa ma lo si tato mana tu natu fi le mu le lofa le ri la esta tani atu ya te ia ai mai se o le nei mai tu ta mai tau angi o tau sanga o tātou moa mai tātou sāba mali whaantasi mai ia o anga atu leli I lana ngā ruenga pe mai o lunga o sātou nei vai tau sanga I le whai ngō whie ai e manatua pēr tō soifua au auna lo mātou wola le anga le leo le atua tātou moa mai lona while mō ne whiawhi tā ua tele vai a sāpa ia o la tātou sāba lia pe on tātou iai le whiawhi o le salon lua leni ia ai mai se o le whanga furu, lona rua whanga furu, le ua tātou iai. Vi ia le li e whau I lona lofa ma lona leina mirute tātou se atu por kalame. So I whau lola le urua I lofa, ana sungar whaiwhi au maro lo. Ia le ia taua Francis Hada, whape hori sungar to ina ia to ala mana fotu, whau punuu, to whau lola le urua I lofa. La tau lunga le ala manuel po iatu au whaonga ina telefoni ta ua le alwa le mole pasia mo ni ta ua po lo tanga I mana malama msila whailo ilo lunga o ala o tu la pono leise si lunga o tu la pono nauna wha manatu lava au lava lo silfia e te pēr wa ia I lei tu ma lei tu I o po ia mo mamanu ia au lava o tau lunga longa le Radio Samoa mo tātou u malama e manuia le anga atu I mōta malawa I awa lofa o le ri ai tala tu tātou laina mau ne manoa a pai o iaini aso so I fua pi pa manuia mai e le nei fo ia fiafi po le pola sa spuro no mati lua olo lima le o tātou ia ia mau fo le manoa ia e ia ngai mai le o penga venga ia mo le por klame pe on fa leo ina to fa lola le lua ia lofa fa tala batu ia sina leo lunga apia po linga pe na fo ia te sa wang mai Sini Australia mala ainga ia pe na po ia puti jo tala paunga ia mano lava whaatai e le maputa mai le ngata lea yo ngata ili Sofia unasa leota mano lava whaatai amosa ia mai melepone mala ainga whaatai a Julian te vita mala ainga mai melepone pe na po ia tiu tongia ia mano lava maputa mai alo sina ati mai Merapet, ia lo patele atu manuia le fiapi se lina se osi male o poalo ia manola papai se lina le sina o taliu mai le maru sa nga ia tu tapo inga manol pa malosi o pa malosi ia tato te moai ia manuia mai lo tato tua se efa jazz mafua ia manola papai alo sina ati mai marape Meki ma ope mota pena po ia inga manosi tunu mafono ela matai rata ia mano lava papai ia olena sorry hello fairi
Tai tu la mai va bi lute ona sa le ole tu la malu tau tu de radio sa mo su lima iva toro a mo le ta pe mai le sunga pe pe au malo lo tu nga de ya to Francis Hara pa pe bol sunga to ine a to ona man fotu pa o no o ta to proclame to e fa lo la de u ya lo fa sa mo le tu pene us mai ala fa ponga tu sa fa manuia le atua yo singa taulanga mata po inga I malu ese de malama o mo mali atu ile fita itunga li tu vai le au fainga venga tu tofi la o si taulanga o tama fa sa o le langi ya o fo le manuina o le upu fola ya mo le tape na ina o le lafu ma moi to vine ma ekalisia ese sa uniam fa tali mo le taia fa aulo le manmalo ile fio mai o lo tatu o di fateri tali. Amen. E mana tua I lava la ia fina ngalo le tua na malele atu ila na ona profeta Yeremia lo mata upe tolu suma le tolu o no foi upe tolu fa mai fa mtalanga le tua ya Yeremia fa ilo atu ya Israelu call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not know. Ya e vala au mai ya te una o tali e tua ilea ma fa ai loa pe fa ali atu o mea te tele I loa mua. O le fina ngalo le tua le na foi wa manui ai lo ainga. Wa ifo atu le na manui ai e kalesia e maise o fio anga manu. Ia e avea ai lo leo e fai mafonga tau moli ia o le sunga fo I le matua te ulangi o lo tu I le to o le nei tu la fiafi fita I tunga wane nei po kalame I le tasilima I watolu a mo le reitioi o kilani nei ia maise fo le fonga le nei fiafi ia le sunga fo I le whailaunga ia pole whaiaonga ia le a taua Francis Hara ia mātou te o whalofan whaafelo ia sa moa I ona I tu te tele mauna I tu taulangi ia no fo ato o le au whainga ruenga mo lātou wharitui punonga mai kalesia pa ia I a inga matupu ia maise fo le no fo fa le polunga o le tua matausi no fo ato fo ia kalesia ese ia meso le tapo inga na yo tato matua so I fo matua I tonu mota malau na ne le malosi o a inga nu mai kalesia au manga ma woluma mte mai tai e o lava ina ia tato fano ele ia o ha mai le a inga le netu la fiafi ia le tonunga sa manuia mea uma ona o le atua e fa manuia I a inga I lo fafo I lo fale ia mai se foi o singa te ulanga o mvai atu ia olona
aso salona tolu foi o le nei masina Yeah. ia o mati vi ia i lava le atua I le ia atua. a vea i foi lalo u whatau wa ai whaafilo ia whaapitoa pa anga masangi a le toi whaolaola le urua ia lofa i turi manu matawhae fia ia mai maungo te tele foi o i mongo iti ia malo le fola manuia malo le taua tai ia malo fole ono sa i ti ngā ma le soifua matua le ola whaani elia ia ua iai mātua o lava inisi o lo i whale mai whale pui pui o maota malawa ia tauna ia lango maru le atua i mawhatianga ti ngā o le nei tū la fiafi ia whamanuia le atua i lana au auna le fonga le nei fiafi e le fionga foi po le sunga ia li atua ia tauna ia mānamba le atua e whaafonga tangata vai vai ma le whaatau wa a vea foi se ala vai e tafe atu masina atu i loufina ngalo ma loto a fionga whaawina le atua sili le tātou whaafitai ma lo tātou whaafilo inga i le ainga atua le tamale alo ma le nganga sa o lo o mafuta ina le tātou pokalame a mata o le ne foi a sa whaamnuia le atua sa moi lau whaafonga ai mese o pa anga masani le tātou pokalame la ufaya le tātou tala lo mātou tamai o i le langi a o mātou sauni e whaarolongo e ala ia ua fionga upu mai lo fonga le tuspa ia mātou te talo e whaaui la vea fo i sātani e ngā oi ma ave se i mātou mai la upu moni ina ia awane i sanga tonu ma tāpena ina o mātou wha moe moe mo mātou ainga i le langi ma le ola e whaavavau wao le nei lau langi o mātou au mau mata se e le fai mo i mātou. Ia i lau whaunga i lau au auna, o le ala mai le upu le nei tu la fiafi, ia fo le whaafonga o tangata, mai se fo lau auna o lo tu le to o le nei fiafi, sunga le awa o ia teito, ia whamanuia mai fo i mo i mātou uma, whamangalo mataria i mātou, whieta lai o ea mātou whanongolongo, e a mata mai ua tuai me mai lovi inga ona o Yesu. Amen. Ia le na ua whamatu atu si tātou whatalofa e nei a fiafi, e whapefo e tātou ta sanga, i le whatasi mai le nganga o le tua, a tātou, ngā lulua e whatasi tātou te whalongolongo fo i le whina ngalo le tua mo i tātou i le nei pō. Tā tonu sa tele lava i tātou sa i lotu le nei aso ma tātou whalongolongo i la unga ma whe au e se unga lava. Ia e tofu lava le au na ma le whe au e tu ina mai le tātou whalongolongo le tau whafonga ma le mātou whai whalongolongo. E au mai e au onga le fionga le tua whamalo sia e pia tātou o langa whaleanganga. E le ngata le o langa whaleanganga le tangata lava ia. Au leo langa fo i tono o mawhitanga o tātou ainga, mawhitanga o tātou whapurupotonga o tātou iai. Ia, po a onga, po ngā luenga, ia po e kālesia fo i. So se mea lo tātou iai, whamria tele le tua, mai o le tātou tau sanga, a tātou la alo le tātou tā upu o le neia fiafi. Tātou mai anu tā upu o se fasili. O le fasili lea o le fasilia le tua. O le fasilia le tua ona e le whabena te le sila fia. A o se fasili e whaangai e tia ai tātou loto. O se fasili e toi mā natu iai tātou. Na fasili ai le tua i lona nuu o Israelu, il vai teimi o le whengai ngā tuai. Siri leo lo mo le tusi Isaia lima lon whai upo e whawhe pēr mai le tua, sea es mea o te toe whaia. Sea es mea o te toe whaia i lau tō vine. Sea se mea o te toe whaia o te lei whaia. Se whamon mo lava, ta ala se e whaitauina mai ta whai upo na. Tu se perfetto Isaia mta upo lima lona whai upo e wha. Sea ese mea e toi whaia i lau tō vine o te lei whaia. Sea fo i le mea ua fua mai ai vine leanga. A ua o whatari i a fua mai ai vine le lei. Sea ese mea o te toi whaia i lau tō vine o te lei whaia. O le sili le wha oso manatu i le nuu o le tua. O tātou iona ponei o le nuu wha le nganga o le tua. O i lātou lava ua te lia Yesu ua whai tātou masuli e pe o Abrahamo. Whai tātou masuli ona o Yesu le suli mai le langi. O lea foila o lo o tātou la ngona ai le fesili le ata fesili no Israelu. O le whai fesili mo tātou iona ponei. O ai le tala noa ai le tua. E le o tala noa le tua i e whapaupau. O le tala noa le tua i iona lava tangata. O tātou,
I tō tono o tātou tāpua inga ma tātou te i tō tasi. O le fesilio le atua e whapea, sea ea se mea e to e whaia i lau tō vine o te lei whaia. I le whapretania whapea, what more could I have done to my vineyard that I have not have done? O lea se mea o te lei whaia, what more could I have done? Knowing, tātou te whaai i le teimi o le whengainga tuai, i le ngā so longa le whengainga tuai. God has done all what he can, anything possible, to draw his people to him, to draw his nation, Israel, to him, his peculiar nation. O longa nguu lea, ngā whao ngai lea tua, o lea o le teimi le whengainga tuai, o le nuu whaapele lea tua, ngā tō fia lea tua e whao ngai e watu e lantala le lei, ai peita i ane. Ua lātou se e se, ma le whina ngalo lea tua. Tōna vele i lātou ma nuu tō fia lea tua, ma nuu wha polo lea tua. Le almea tō polona nuu. Te leo teimi, wa le whaalango lango i lea tua tō fia i lātou. Ai ua whaalango lango i le maa losi o isi atu nuu. O isi nuu pe o Asuria, o Paponia, o Ekopito, o nuu ese umalawa e turo, e sai tonu. Male mau nuu maa losi mai, wa halu i ele lātou la ngona, e malo losi nuu la, ma lātou pala ai, ona lātou ifo leo lātou o tua, o lātou tupua. Dea lafa me Yesu le tua, sea e se mea o te toia, te toe whaia i lau tō vine. Nea le tō vine le tua. Ia, o ona lawa tangata. O whele tō vine le tua i ona pōnei. Wa halu le tala le leinu ese. Wa abe e sea ai le ngā ruenga le atua na vea ea Israelu mona tangata whapitoa. Ma le ipo le atua, a e so se tasi wa ta lia Yesu no no langa, wa vea ia o le tasi leo whapopotonga ia o tangata o whaima ipo le atua. O le tō vine le atua, o tā tōla le ua whaakerisiano ina. Wa ta ua fo i o le kerisiano. O le tō vine le tua. O le tō vine le tua, e le malo losi uma vine. E foi vine e tau wha le tonu, wha te wateva. Wha pe nā foi te tonu o le ngā luenga le tua. O le wha pe mai le tua, what more could I have done? O le ase isi mea wa uma mea o na ua. O na o whaia. Tele mea o whaia. I anelon mata upu e sfurman valurun whai upu e tolu suman fitu. Whetalai ngā Yesu. Mai Yesu o le mea le nei na o whanau mai ai au. O le mea foi le nei na o sauai i le laulangi ina ia o moni mau i lea leo po moni. O le nuu o le atua o Israeli na tō fia e moli mau mo le atua. E moli mau leo po moni. Ai peita i ane. Ia o le tele o teimi. E le moli mau o Israelu leo po moni. Wa thiu nai perfeta. Na o fasa wa na to fasi lo perfeta. Na to te le fa longo foi perfeta le upo le to. La to te fa longo na upu matango fie. Na upu mole la to te fie fa longo ai. Ai a fa longa to perfeta me le ngai. Le ngai la to. Iona la to ita le perfeta le to. O au na le tua. Nā te me le lau tō fia po e la tātou. Leo wha pē mai ai, o mene na o sau ai, le me o tupu. Na i, o lava na sau lo le alo le tua. E whai ma mori mau mō tātou. Ana wha alongo. Ana wha alongo Israelu. I ana au. Aha perfecta te me whengaingo tu ai. Se mungo pe nei lava o so longa le lei lava le mau a Israelu. Peita i ane. Wa suia le vaenga ave e fe au le tua wa ave i tangata o nuu ese o so se tasi lava la e ai fo ima tangata Israelu e ta lia le upo le tua ma ta lia Yesu i lo no langa o ia o le tangata po le nu ese por Samoa por Sainga por Sapangi por Kolea po le iu taia foi so se tasi lava e ta lia Yesu o ia o tangata rea ua wala a wina le atua o ona peculiar nations. O lona nuu tō fia whapitoa.
A wale fe au le tua le la ia tātou. Ma mai la ina ia o mori mau lea. Le upu moni. Mea Iesu na whaile lalo la. E tolu tau sanga lea sanga lue a Iesu. Mai le tembi lona baptisonga se yo o lava i lona maliu. Sanga lue Iesu ma mori mau. Ai le teimi ina maoa e ai masili atu mori mau o Iesu. Ilo ona moni mau uma lava saia fetalai atu ai maana ngā luenga. Ana ngā luenga wha malo lo mai. Ana ngā luenga fe soani. Ia maona upu e vai fetalai atu ai. A alona moni mau sili lava. Ona maoa e loa ume le lalolangi. E le tonu o Iesu ma le alofa o Iesu. Iona tangata malona vala au lia o e tātou. Lea la ngā luenga le Iesu. Oh. Yo lana nga ruenga le na whaatau no uinga I rungo kalevare, rungo le sātau. Ia. Nga ruenga whailunga sātau. Nā le na whaatau no uina e ne. Ato atoa e nā lona moni mau, e le tonu ma le alofa o le atua e lana wala au ia te ei. Tātou. E le I maliu fua Iesu. E le I maliu Iesu na una whapea totongi le angsala. A ia whaalia ngai le alofa o le atua ia tātou. Faali ai lona mi o tonu malona lofa. O le bala au fo leo le tua, e ao ona tātou te lia o ia. Tātou tau ave o ia e to tonu o tātou o langa. Ma tātou sava vali e tusa, ma le fina ngalo le tua tātou te sava vali ai. I leo langa ne nei, fa ia tātou te momba uma le nā vaianga. O matoha ori le langi. O le vaianga fo ina e whai o tātou o langa te tōtasi. O le mea fwole nai tupu do tondo o tātou a inga. A wā a whai a tātou te sava vali e tusa ma lea tua. E whape nā fwoi ona so ma lie tondo o mawutanga o tātou o tātou a inga. Se a e se mea e toi whaia o te rei whaia I lau tō vine. I le ngā ruenga a lea tua. I le whio mai lai Iesu e lua me le tā ua mai ai. E lua vaenga. Le o ta ngoi le moli mau a Iesu, le a fio mai Iesu, o lona maliu, o a moli mau ai I le upumoni, o le moli mau sili lea, I le upumoni o le atua le upumoni o ia o le alofa lava ia, o le maliu ai, o Iesu. So that is the greatest witness to the truth, that God is love, o ia o le alofa. Longa lua, He came to destroy the power of the devil. Sa ufa ilo e ina le vai aso, le san o tuana Iesu nei. Na fio mai Iesu e le ngata na whaola ina ni tangata. Mori mau mo tātou, ina ia tātou wai atu tātou loto mo whaola ina. A ia whao matia le maa losia lea. O te Apollo, to destroy the power of the devil. Le tose mo Ioane lona ta apu e tolu. Na lona whai upo e valu. Whapea mai ale. Apostolo Ioane, Ioane lea, tos mo Ioane mata upo e tolu, alona whai upo e valu. O le mea lama nea na whaalia mai ai le alo le tua, o ionga upo nei, Ioane le saopele. O le mea lama nei na whaalia mai ai, le atemi na whaalia mai ai, ina ua whanau mai ile, tangata, ua iloa atu e tātou. Mea lama nei na whaalia mai ai le alo le tua, ina ia whaumatia e ia. O le, ina ia whaumatia e ia ngā luenga a le te Apollo. That he might destroy the works of the devil. What's the works of the devil? La lave tu waina pepelo e te Apollo ia Iesu. O Iesu e mataua. E le alofa, mai le tonu fo'i ona fuafuanga. E le tonu fo'i ona polo inga. Polo inga ia se fuluna na mio. Le watusi lona lima ilunga o papama. A ale a mio na le tua na ola mai ai ona tangata mai te mio atama eva. Sa ia o lama tongi tongi Iesu, i lona tamta mai lima ilunga o papama. I le Sinai. Ia wa atoa lea. Wa ova malua afe tau sanga. E atalu ona ola mai ona tangata. E au lea foila, e ui laman au mai ai ma va ai la to mata le mata itusi le tu la fono.
Ia ai le ai lava. Se a se mea o te toi whai. Amen. Se a se mea. O lama nā whio mai Yesu. Whaatau no uina le tonu o lana tūla whono. Whaatau no uina le alafo Yesu. Toi whaatau wina mai tātou nai leanga sala le soringo ana polo inga. Le ua whaahali le alafo Yesu au tātou anga Sala pia. anga sala pea. Le leanga sala. Tātou sori fina ngalo le tua. I ona lava polo inga. O lea ua whaahali mai ai Yesu. Nā whio mai e mori mau i lea. I le upu moni. Lea nā whio mai e tātoa. E tātoa li I whaahola. For my Lord, for Britannia, I left you for this purpose. Lea le wing on a purpose. For this reason. Lea le mafu anga. The sa wa Yesu. For this purpose, the Son of God was manifested. Manifest wa fa'alia wa fa'ailoa mai I le tino. Ma ua va'aia. He was manifested that he might destroy the works of the devil. Very important. Ele ngata ngala vai tangata aya fa umatia nga luenga pepelo yo ti Apollo. Aua nei toe fotu hae to tonu se mafo fau. Ba o le taimi fa o laina tatou ele fa o le tanga e fa vau. Loa fa o laina tatou taimi nei lona lofa tu noa. We are members of the heavenly places now. As soon as you receive Jesus' life and His kingdom into your heart, we are in the kingdom of His grace. But now we await the kingdom of His glory. Lo tato whātari tari nei, ile mā lolo na mamalu. Mā lole leta uatus pa ia ole a fio whaalua mai oa. Okay, riso. Wa umana fio mo mai whaai lole lofa o le atua ma le upa moni. Wha umatianga luenga ti Apollo. A le la a fio mai e la vea e atu tātou. Ea matu tātou. E whātasi mau I le mea o te iai ai. Yeah, God wants us to be with Him where He is. Whātasi mai e mea iai ai. Le ia forfolanga na e so mo tātou wa. E pēlu luaron wha iu pa si forman wha. Pa pē mele e pēlu lua suman wha. Ina ia wha umatie e ia I whea. I lona maliu. So ele I wha umatia lai e surati a Apollo I lana ngā luenga le tolu tau sanga lea. Po le tolu ma le apa tau sanga lea. Sanga lua Yesu mana na papkisonga se I o lona maliu sa tauro. A o lelo e mai ua na wha umatia e ia I lona maliu. E ua iai le maa loa e o te ai. So o le teimi lava e ta lia ai e tātou wha so songa ti Apollo. O tātou wang sala. O le keimi fo ngā wakako iai kongo le maa lo o le pongisa. Maa lo le podiudi. The kingdom of darkness of the devil. But Jesus comes to get us out. To find a way of escape. The only way of escape out of the kingdom of darkness, the kingdom of darkness, the kingdom of the devil, is to accept Jesus. And that light of the new kingdom, the kingdom of God, is inside you. Ona tātou whaolaina lo leo tātou. A whai la tātou te ola pe a wala pongisa. A wala pongisa ole lua. Pasi o tangata. Ngō oi. Me umanga le fwai ta umad polo inga se fulu. E fwai tupua. So se whaenga level polo inga se fulu. Ole a mione na le tua. Now Jesus comes to buy us from our disobedience to His laws. And our disobedience, wa leo si kai kako I a Yesu, a ua kako whaalongo ngā ruenga ki Apollo. So here comes Jesus on the cross. He destroyed the power of that devil. Longa winga la, o le mafuanga lenga ngā sala kako. Kako kua inga sa kangi pele. Le ai, ha. Ngā le whai mo le kusi Iakopo le wha. Yeah. Ai, mai whea ia, kui ngā ngau, mai o kako lo. Yes. Mai o ka kou lava whiwhiringa. Amen. Whiwhiringa o tātou loto. A lai wha mahongi, a sa kangi ia langa ia ngā ruenga. A le loa ka kupo ka po wha mahongi le tua. Lai wha mahongi a ki a pongola ngā ruenga e se ka ko e wakulonga malo. A ia ka ko wha mahongi whai ka ko kirisiano. E le ngata ntalia Yesu. A ia ve ka ko mala mepa e mumu I le mea pongisa. Ia au maia I la tau lai ko kongo le malo le pauliuli. E ave ia Yesu lo tātou whaola.
E kako ka lea Yesu tātou olanga, ma kako sava vali e tusa, ma ne fina ngalo Yesu. Once you accept Jesus in your life, you will walk as Jesus walked. Kako ke sava vali e tusa ma lona fina ngalo. O sa vali la leo kako sava vali e fina ngalo Yesu. Ona ufa aulaina tātou. We are the children, we are the heirs with Jesus Christ according to his kingdom. Ma ve tātou ma suri whātasi ma Yesu, o Yesu o le suri o tama. Pele ai. Yesu. Le alo lava o le tu o le suri mai le langi. O le maliula Yesu le tātou. E nau a whaalia ua manu malo ia. E Yesu. Ua manu malo Yesu. Mantua fo le tau a tā vita mkoriaka. David represented the kingdom of Israel. All Israelites, the Israel. Nga kaula makoriaka. A mang malo ka vika. Ele mang malo nga ka vika. E mang malo umaya. Le ngu o Israel. Mang malo a ko ai le ngu. Ai a faya inga ka vika. Wa faya inga whakase le ngu. Nga o umale le ngu laro le pūlenga ai. Le pūlenga fa le ngu le o kasa. Le ngu le o kasa o le ngu o koriaka. Ai amang malo ia Israel. O la kau la kau mai ka pa i fantasi le atua. Le kua ka vika. So Jesus Christ, our David, has won the battle when the last fight on Calvary. Le maunga Kolkota. La kaua lea. O le kaua lea, o le kaua le vāo ki a Apollo. E whaaleanga i ngā luenga Yesu. Kauma whait ki a Apollo ki ngea Yesu le maliu. A longa maliu. Wa mangu malo o ia. Wa malingi lona toto. O le toto lea e whao leinga e tātou. Ai paka ko li liu whakasi le. E ngā ka ofa mesa whinga. Ne lo maka mo fia whaale. A wana le wa le sisi vaenga pe o ngai sa ungo. Ia o le whakau unga ko leo le lofa ko le tu. Yes. E ala le soi folo ngā alo i lungo ko kota. Sa o le le. E ala le soi fuolo na alo i Kolkota. O le soi fuo lewa o lai tātou. Amen. His blood represents his life. His perfect life that he lived on earth now is spills out and given to us. Amen. Lo a mai a tātou. So o le life la lea, lo a sprinkle. Man kuang o whamkalenga se tasi vaitaimi. E ele se senga o le shedding blood, ma le sprinkling blood. Lo a sprinkle le koko Yesu ko kongo ka kolanga. O a vea mo ka ko. When Jesus died on the cross, the atonement was now provided. No one provide, lo o mai. But the application of that sprinkling blood should be applied into our lives. So we have to live as Christ lived, a perfect life. We cannot live a real perfect life, absolute perfection. But Jesus' perfection is accounted on our behalf. Loa wa ave lunga ya tātou, wa tāua i tātou, i le ato a tō ngā ruenga le life le Yesu na soifua mai ai, a o soifua mai tātoa. La lo langi, that's absolute perfection of Jesus Christ. Our perfection depends on the perfection of our Lord Jesus Christ. Le lau ma liu au mai a tātou lea, le whaoltanga, le whaalia mai kuse leo whaaringa. Whaaringa suma le lua sa au whaanga fo i le. Whaaringa lea suma le lua, le taua lea Yesu ma te Apollo. Le ha koe mai se si vaenga lea mo tātou whaalongolo. Mo le to ala se e saunoa mai le whai upu le suma le lua, ma suma le, ia suma le lua, suma tasi ma suma le lua. Se fulu ma suma tasi. Just suma tasi. Whaaringa suma lua lona whai upu se fulu ma suma tasi. Na o whaalongo fo i le leo tele i le langi ua whaapea. O na po nei ua o mai ai leo la tanga. Ma le mana, ma le malolo tātou atua, ma le pule alona ke wiso, a wa lafo i lalo le na mo lia o tātou uso, o le na mo lia i lātou i luma o lo tātou atua i le ao ma le po. I whangatai da. O ona po nei, le ane o ona po nei, ina ua umana ma liu i ai. Yesu, ele o ona po nā, tenmit whangenga tuai, a ona po nei, le ane mero i ai, ua lafo i lalo len mo lia o tātou uso. Amen. Len mo lia o ki Apollo le kua moli ka kau luma ka ma. Leva ngā sala so o Francis. Leva ngā sala so o ia to a leo mai fia pese aku luma le ki o sa mo. Ai mantua.
Whai mai le tasi upu. When Satan tells you of your past, turn around and tell Satan of his future. He will be burned in the lake of fire. Au kako future. Lo ka le Yesu. Kako wang salar kei me mawai. Ua ngoto de moanga. E le toi ang maya ilunga. When God forgives us, he forget it. Nga ke wha maangalo, ma wha angalo. Lela, o amio kongu kako le amio tono ke riso. O le upu le tau o so o lawe whaiwhe au. Tau a mio tonu ina. Tau i le a mio tonu a ye to ke riso. And so Jesus' character is now accounted. The perfect character is now accounted on our behalf. So therefore, we should all live as Christ lives. Leo kako wola lo sa vali pe o sa vali Yesu leo langa ya. Leo langa tu na tu ato to ile tu le la fa mayele fa opu nei se furu. O le e tau mawhaileti a Apollo e mo lia e tato lai mo tupu o lafo ifo o ia ile lalo langi tato planet Earth. Lafo ese mele langi le toi mo se ava noe no foile langi. And this devil was Lucifer at that time. It came on a ngelua. La ngelo sili le tu ele langi. Ai wo o le sala longo loko. Ma fa se mai si angelo. Lafo fa kasi lalo. Ka ua angelo nga Yesu o mo temoni. Demons. Pai upuna sfuma tasfa montoara. Wala tau manu malo ia te ia ono le toto le tama i moe. Ma le upo la tau mau. Whangata i na whaana mole. Le ala wala tato te manu malo ai. Toto te mai moe. O le ala le mele tala noi te mina whana o Yesu. Po le te mina papakiso o Yesu. Te mea ron mali. Temi on the maliu, he's shedding blood on Calvary. O lela, ua manu ma loi tātou, lea malese mea. Upo tātou mau. O Yesu na sau e mori mau i le tua. Mori mau lo na lofa. So once we accepted Christ in our life, then we are saved. We become witness for Jesus Christ. God calls Israel to witness for God. Now, the calling comes to us. Kako kele ngofo ai nganga o le loku vai o mai. O loko e mai. Pa pe fea o nga kupur kako langa falenga. We have to grow in grace. Amen. Grace is not just a work of a moment. It's a process. We have to grow in that grace. O le growth la, we not only feeding from the word of God. Kako ke ai me le fionga le tua. Kako ke ma ngavo le talo. Kako ke mangava so kai male nganga pa ia o le tua. Overflow le leo le tua. Overflow avifea. Overflow a ko isi o tato uso. Le ala fa me fa po suma tasi. O e na mo leo tato uso. So se ngaka lava lo langi nge uso. Kako uso o tangata. Kako ke de fa le anga is tangata le toto te mai mamoe. Ai sa mo ka wor ka mai mamoe. Ngorta mai moe le pona. Yeah. Ile e sianga sala e ato to e mama e pa ia. Te me fengo to in fili le moe ato to. E le pona. E o sire taulanga taulanga le sala. A moe nga e le mangalo le sala. It's the symbol of the Lamb of God slain on Calvary. Amen. A perfect lamb. For the remission of sins and for our salvation and the destruction of the power of Satan. Amen. Destruction of his works. Yeah. Kako mai lo lisi vaenga lea. O kako vai. Kako suenga por kako ma kako kalangoanga. E alanga le fauleinga kako. Famaka e o le fauleinga kako le langi ongo osakangi. What do you think? Le yeah. Fifilinga ai. Kapenga ngarka ele fai au, ele fai lo mamaru kinga. Ole fifilinga oi e ke ku oi foi oi du mol fam sinonga malila. Sa ole it's our choice. Amen. Pau lava le foanga le tuona faia. Na tu iai le mea ta ua o le fifilinga faitalia.
Free will. La free will. The free will. O le filinga mai le loto o tangata. Amen. And God wants us to worship Him from our free will because we love Him. Amen. In return, we love Him. God accepted us. And God says, now you love me. Show your love. If you love me, keep my commandments. What does it mean by keeping the commandments? Walk as Jesus walks. Ola le soifua a Yesu. Le soifua o si stai Yesu, le tau Yesu, I lona tino tangata. O si stai o ia le tama. O wata ua le tama o le tama. O na wata ua Yesu o le atari. Le teimina whanau mai ai. I le whawhine o le tangata. Amen. Le wata ua whaingoa a Yesu o ia o le alo le tua. A o ia lava o le tua mai lea. Mai lea matanga o le tua e whaavavak. E mantua foi la mela le o tupu e tātou. Ka lia whaorkanga. Ka lia Yesu mana whaorkanga mō kākou. A makang kākou koe se e fo. Pei o ringo o Israelu. His people can wayward away from God. A makang koe se e kere. Mau e se ako. O leala, se sila mai le koe langa ko vingi. E whapenga. Leala se meo toe o te toi whaia. I have died. Lang se se mea. Nothing else. O umana maliu Yesu e tongi olai. But if we still don't accept the cross of Christ, we don't know what to say. Wa fiu fe au fo ia la unga ka lia le maliu Yesu. E le se mem e koe whaia le atua. O le awinga mai o le nganga pa ia. E le koe mai le nganga pa ia for our redemption. Nga saule nganga pa ia ka ka ko upo mongi umala makalia fa ola kanga leo to tongi Yesu o tatou ang sala ile to tongi ato to. He paid our sins in full. So we don't turn around and say, Lord, I walk as I want to walk. Amen. O le kemi lawa e tatou loe fa ola inga tatou. Talon tatou ola e soifua fina ngalo ai fia ai le tua. Sila mai le tua ia tātou. Ia le ngā whaingau a ngelu ia lo soani mea tātou. Nganga pa ia le soani sini lea. O a wina mai Yesu moa. Ia mo tātou. Tātou mai le tala lea e whai ue le tātou talonga leia fiafi. Tala whaingo fia le whata auto foi lea Yesu lea ngā. Whata auto Yesu le tō vine. E le matai. Ia lulu ia I le fatu seito. Lulu fatu. Tu tupu fatu seito. Ai otu au na lea ngā swoko singa. O sole. La mela ola whakasi mai e man whaku seiko. Tupu mo e titani. Mo titania. Langa me titania. Ngā ngā ti apo. Ia. Mo meo vau. Mo le vau kui. Ua e velelo mo manga e mo vavo I kui. I sa ua pi solo yo lava. Ua iei ma kikangia. O mai lor au fai atu lato matai. Le matai. Pe te lei to toina, e te lei luluina e o fatu saito le lei. O fe me tupu mai ei nei fatu titania mo tupu mai tonu lo fatoanga. O le fatoanga le tu. O le kalesia. O na tangata e o ta ua le kerisiano. O le whai tupu mai e ma titania. O le ale upo Yesu. O le whamtala atu tala le Mateo Luas Fumatasi. Mateo Luas Fumatasi to le leo iai. Le ale upo Yesu. O mai o le fili. It was the enemy who spread their seeds. Their seeds of the tares, called the tares. O le fili. Lewa saulu ma ngai foia. Nei foi fatu. O ki apolo la, le foi lu langa faku. Ko fa ma hong ya ki apolo lu ma le faku le tu le le te fa fo ngai le sa pati le sto nai so me kai mi ka po ye le tu. Aso le vai aso. Ala fa lu fa ka fa ma hong fo ki apolo lu lang ki ka ria. So it's our choice. Which seed we're going to accept. Ai le mawhainga o la lua. Wai o la lua e whini ki kāngia la. Saiko. O la rana upua. O akulo le ko akulo au aunga. O malon kali Yesu. Ia, o le whini inga ulu ulu. La la se kala au ngā whaia Yesu.
Mako ke oia. Na mako e ja yes. Na mako e. Ese Ka se ese. Vele ese ia ki ka ngia. Ese. Ala kali Yesu. Pe kupurua. Se. Ko o pe se kupurua. Ya. Asa me o wori se ike mingi. Ma se ia ko mala. Ma se ko. Au. Ko o pe o la lua pe ko kongo lo e kalesia. Ko e pe o la lua pe ko kongo ka ko ainga. Ko e pe o la lua pe ko kongo potonga la Cristiano. We know that the devil is right inside churches. Ele ko nga lua mai fa o also mai kongo kamba. Amen. So leave the devil alone. He's doing his job faithfully. What we do, don't accept it. Alu lu mai awar kadia. Awar kadia. O le mela le, mela se ko pe se kupulua. Se ia o afea. Me se ia o le aso le a. O le sele selenga. Ko e pe se o la se selenga. A faila ka ko kalia pele titania. A nga foi o Cristiano a fili fa kasi marki kangia. E ki kinga le leia ki kangia le Cristiano. Se ia o le aso le sele selenga. Fa mai lo la ia. Nga ke au maia le ki kangia. Ya, fusi. Mai le saiko. Ave me saiko ave le tua. O la me fa ki kangia. Fa mai fusi nga le. Susung. O se makaukia. Yo e ia le me ka le ami o kongo le tua. Po langa fa masinonga ami o tonu. O i ka ke lo le fa masinonga le tua. Ave saito le langi. Tita nia e lenga fusi ku o ko o lai. E fusi ko sungu. Ya. E me ka kia fo. E me ka ko sa o le tua. Alon ko sa lofa. Mai le tua o te le nau i le oti o te ngata mi o langa. O si eskedu. Te le fia. O te le fia i le oti o te ngata mi o langa. I do not desire the death of the wicked. E whaangongo ngai le tua, e lofa le tua. Ai ka kauanga wha o makia. Wa ki ka ngia ngai le e vere langi. E ko kupo ki ka ngia le langi. Yeah, ai so nanga ia. Mai wale la umu tau. So, ka penga ka ko la le winga whaka o ko Yesu. Whaka o ko Yesu le whai aku lau na manga vivi poko foi la ia. E ka ua lau sen hindran. O lau san kilingi. O le au sankelingi, o ai lau sankelingi. O le au sankelingi. O ila kouia special selection. La kouia o le filinga whapitoa, e fili mai le au satikaio, ma le au farisaio, ma le au wastaulanga sili. So these are the special people that form up what we call the court in Israel. La kounga e whaia I unga. So they all come together. They call Sanhedrins. La kongo la usan kelingi. Ia fa singolo le Yesu. Fa mai Yesu ia lewa o mai o perfecta. Na men fai perfecta fe in kwai. Fa sawa. Fa sioki Yesu. O winga mai au onga. Ai au winga mai I longa nguu. O a winga melonga ngu e sa ungi longa ngu a wale kala ingo fe au ingu e se lo lang. Alo ka faile ko ka la I ma ma losi longa ngu. An ko fia ngu ole ko fa ma losi I ka ngak le lo langi ngu ese. Now mafu anga to fia Israel as a peculiar nations, is the peculiar nations among all nations. For witness for God. Na fola ko fia ka ko lo Cristiano la ko vinge le tu. A winga mai, fa mai lole a winga mai nga uaunga, fa sa wa fa sioki. Mai lola ia, la koe a winga ku mai si au aunga. Ia te mi kongo langa, a maka long fa sioki ai. E si au aunga. Ia, le au uma. Wa feel le kua, what more could I have done? O le a seisi mea o te toi whaia I lanto vine that I didn't do. What else? Au wina mai lofa mai o au mai lo le suli. Muli a au mai le alo le matai, au mai le suli.
Sen mai le sudi. Nga o nga wa aia kon vaenga, o la se kala o mai la ka ko fa sa wa sudi. No. Kau pule lo le au sang ke lingi o wa aia Yesu. Wa fa fonga foi la ko ke fa longo ya o onga Yesu manga luenga maka o kia Yesu. Nga luenga o fo fongia. Wa fai onga fa malolo mai. Fa koe ko mai se tangata o oti. I me lema fai se tati ono fai. O lea la ko menga fai ke mile. O me o lato tau pule. La ko kau pule lo ea. La ko fasioki fa mai lo la ko. O lea me la sau. La sau. O ai. O le suli. Mangkua na mai la upule o le suli. Is the heir of the Father. Heir of ole makai. Heir of the Master. Our Master in heaven has sent his heir, Jesus Christ. The only Son. Why is it only? The begotten. A son of a different rank was sent. That is Jesus Christ, because he is the heir of God. He's the heir because of his incarnation. Inga ua liu tino tanga. O le sulia le tua. Ai kau pule ko vinge le tua. Pasioki. Ai fai maka ko le ko vinge. E le ole mafu anga e nganga kau mawhai e le au sankelingi. Au osi kau langa la fraseo sa te kaio kuti upu. Inga ia fai mo la ko le ngu. Ma ia au aunga mai ka ngaka ea la ko. Ma fai mai la fonga ma taxi la ko ola pupuka le lei. Lai o press ka ngaka le ngu. Lai polonga tanga tonu. La ko ke le fai le tonu me umai tonu ma le alofa i tangata. But they love themselves. Yeah. Ai Yesu. A winga mai le sudi. Ai ka fai fasioki Yesu. Ka fai la Yesu e sola ese mai a wingi maliu. Pele ai. Ya, ole mea leo fai Yesu ai kai minga. Kai inga foi Yesu ia le tua ia fa penga onga. Aru ese marika mila o kau fai la o vaenga ia fasioki aki. Yeah. Ai le sola ese Yesu mai longa maliu. He offered himself to die for us. The lamb of the Old Testament was offered by the priest. Jesus offered himself. Amen. He died because he offered himself. Not because he was murdered or he was killed. Ang whapenga le murder po si killed. Whaya Yesu nga, kaukalaku whioki umala ko nga. No power. But he offered himself. He did not destroy them. Let them do their work. Let the devil do his work. And let the vast universe and the angels in the whole world see the glory of God. His love is his glory. Wa fa'alia mai ai. Wa fa'alia ngā le lofo Yesu. Koe fa'alia i ngā le pepelo te Apollo. Ma le pepelo ma le te Apollo fasioti tangata ma le mkanga. He was a murderer from the beginning. Jesus died, destroyed the works of the devil. Save us. We have a way of escape from the kingdom of darkness of the devil. Ia lea laua, wa umana maliu Yesu. Wa umana whaalia le lofo Yesu. Asa mo. Tātou keritiano, wa umana whaalia. Ia lea lava ka koki whapia o lava. I'm speaking all of us, including myself. Ka ke ngofo ka ko ke se ke mi ka ko fa pe o ka lo fo ya Yesu ko fa sa ka lo inga ya o Yesu amen i do olanga fa pe ma lo Yesu ya ka ko se ala se si me o ke ko fa ya ele ko e sa o Yesu e ko maliu e maliu o ye fa tasi mo sala tasi. So we look back on the cross. Jesus done work on the cross. It is finished. My work of redemption is now completed. So the Holy Spirit directs us back to the death on Calvary. The death of the body of our Lord Jesus Christ. He gave his life. The blood that was so So Jesus died on the cross. Amen. Which is our victory. Wa mangu ma lo Yesu sa kaulo. O kako mangu ma lo fo nga.
Ua mangu maa loa ka vika la kaua makoriaka. O le sui mai a kasa. Au Yesu o sui o kako. Ua kako mangu maa loa fa kasi ai mano tatou ta vita. Yesu ke riso lo tatou tu. O ia o lo tatou maa moe. Leua fasia o tatou manu maa loa fa tasi ai mai. Ma Yesu ona te mi foi le leua. Wa ve tatou le langi. Fa mai le whaalinga ia Ioane, ne tosi edena, tosi whaalinga. Mai wa aia la tau a manu maa lo mai le manu fe ai. Whina unga tele, manu fe ai tu lai mai lava le tonu le, tau vine le atua. O manu maa lo mai le manu fe ai nona whaatangata. O manu maa lo ono lea, le toto ai, Yesu ke riso. O tongi o laina. O lato tu i le sami te oata. Lato tu i le sami te oata. Tu se whaalinga lona ta au pues fuma le lima. A lona whai upo e tolu whaalu mole se e sau noa mai whai upo na ta au pues fuma le lima. A lona whai upo e tolu. O fionga pa ia le atua whaalinga suma lima lona whai upo e tolu. Wala tau pe pese i le pese a mose le au na le atua. Ma le pese a le tama i maa moe u wha pe atu le li ie. Le atua e ou le malosi umalava, ua te tele au ngā luenga e hofo ai, e tonu ma wha maoni o wala le tupo le au pa ia. Bioe. Wala to pe pese le pese a mose, la le pese a mose, o le manu malo. Pese o te mai maa moe, pese lea, o le manu malo. Tātou te manu malo whaatasi, ia tātani, ona o Yesu, pe a tātou te lia Yesu i te tota wolanga. Then we all win the same victory. Kako ke pe pese lo le pese le mose. Sa uso Israel ke mi whengenga kuai. A lewe ai o le pese o te maima. Te maima moe na fasia lo na toto leha. Wa manu malo ai tātou. Le toto le pese o te maima moe. Lo na toto malingi. Wa mai lola ia. Tātou ala langa wa tonu ma wha maoni o wa. O wala o ala le tua e tonu ma wha maoni, wha mai leo le whai upo i wha lea li ie, o ai se na te tau, na tau ma vivi i atu i lou suafa, a wā wana o oe e pa ia, a wā e o mainu umalava, ma lātou wifo i oluma, a wā ua wha lia aua, wha masinonga tonu, o alau lea tua, o ana wha masinonga tonu. That means the justice of God is now shown on Calvary. On the cross, the justice of God and his love met together on the cross. The justice and love kisses each other on the cross, on the death of Jesus Christ. Wa whaalia i ngā lea mia tonu le tua, malo ngā lofa. O lea laufa mai o lana, o wana wha masinonga. Sila le taupus fuma le ono. A lona whai upo e fitu, le onga tonu whai upo e fitu e whapea. E mondi, lea li ie, lea tua e ou le malosi uma lava, e wha maoni, ma le tonu au wha ma sinonga. He is faithful and just. O whiriwhilinga ma wha maoni o le tonu o le tua. Tātou te manu malo ai. O whaia mea uma, o lea lan mea, leo manu malo ai tātou. Tau nuk lau upon tu sia le apostolo Paulo. Mai le apostolo Paulo e Filipi lon ta apu e lua lo le fai upo e se fulu male. Ma le sfuma tasi leo o tu fata sia fai upunga. Pa pe mai le upo Paulo. Every knee will bow and every tongue confess that who? Jesus Christ is Lord. Te mi la leo wa avena e tato. Fa mai wa to o tuli vai uma. O to o tuli vai uma. O lau fai va uma o lato tau tau. Ma lato fa pe mai ai. O Yesu ke riso. O lo tato o li ila va o ia. Jesus Christ is Lord. Samoa. Whanau nanga tato o onga le neia fiafi. E tato ta lea Yesu. Ia ve Yesu ma li i o tato o langa. Ave ese lea li o le lalolangi. Sa tani lea.
A ia li Yesu tātou o langa. Tātou te manu mā lo ia Yesu. Let Jesus be the Lord of our life. Let him take control of our life. Ia pū lea Yesu tātou a. O tātou o langa. A pū lea o langa tangata Yesu. Then, in the family, Jesus is in the family. Wa pū lea fo Yesu leo langa. I tono le ainga. O po kalame nei fa o lo le ulo e lo fa i tono le ainga. O te au mai lava le ulanga lea. O Yesu. A le a Yesu tono le ainga. Ele ese mafutanga matanga o fi tono le le ainga. Ia tele statu manuia ono le swafa Yesu tatu le talo. Le atola mato te mai o le langi. Mato te vi ia lava oe. Fa ta Yesu e ofo mailo lava soi fua. Mo e leu tino tangata te o langa matanga le nei o langa. O e manu malo lava. O e maliu, ile maliu e matanga le vai le langi. A o vea lea, o se mea e tā hua ia te mātou. O se mea e sisili o na maua lunga, o na o lau e whina ngalo, o lau moni mau ia te mātou, lau tonu ma lau wha maoni. Ta mai, Yesu, le nganga pa ia, leo lo o soani mai o mātou whiwhiringa. Ia wha malo sia mai, whamalosi mai mātou, encourage us to accept the death of Jesus Christ, his life that was given up on the cross for us, that we may accept his life in our life. And we will say, just and true are your ways, O Lord God Almighty. Whamanuia le tua, le au whafafonga i le nei po, i no mātua tunu, so se tangata matua, so o se talavou, so o se tamaititi, ma whai o na maua nea wanoa e whaalongolongo mai ai, i le au mai o le au o le tua nea fiafi. Ia watu pere vi inga ia te oe, e whaavau lava. Amene. Panua, porque te semane.
Se Maria Christ and family Manatua gets some money. Omaya to edit to proclame to Paolo Ola Leudwa Yalofa. Pena ina sunga le pai mano lo le a toa Francis Ada. As well as sunga to ina ya toala manufotu fa no malo fa taita pena. Au pengar venga poetria manuia. Puile le lungo ala fa to nuina I mota malawa. I le alofa malang leo lo tato. Tuas fa ponga poi. Nā proclame vai aso fōla sao momoa. Le au lia le alofa malang leo lo tato atua. Baru minuto on tane o le tula iwa. Tato se atu proclame man malolo pumoni. Pena ina pasta titi salpea man patoa ya tania. E on tau runga i poi leo tau tua la una nei po. Toi whatano pantu le nganga whāno alo. Pei mo longo lo tato atuno. Ia meso le nau sauni atu malo longa le nei po. Po le sa spurono mati lua o lua lima. Pe lama maputa mai ai au kinani manu tutua oyo tunu e mau. Le au whinga benga stofi le atore tunu o lava nai whana witi tālofa lava. Ma lole polau whaponga mai mai se lava le talia ina o tautua le Rio Samoa. Su lima iwa toru a mo. Maota malawa tonu lo sa whinga benga ma lo tai mnia deri. Ya meso mano longa le nei po. La tau lunga le wala. Pe lava na whamanatu. Ta te alau telefoni lunga le wholoa po. Lunga le whore ta male. Whamole mole. Io e le whatonuina. Le whautuanga mane tu anano. Pe a tau ne ai. Io e le lava le pui alo le tong fitia. Tere ni soi fua o mau. Ia ona o le whatamala o tātou. Ia le lava le usta ia. Ia meso le whaotia I maota malawa. Ia ona whaongane o lau telefoni. Ta ore lau le moe le I pasia mori. Ia meso po I tanga I lei whailo lungo le wana. Lei lava sesi lungo o le tūla fono. Ia lei lava le mātana. Ia saunga le moe po I. Ia o malawa whaamnia le li le whaasaunga le maro le tunu. Ia meso la tō malanga tu le tū malai tū. Nispa utu ua. Ia o te oro nei. Ia. Tau tai Yesu I lungo pe au ma ngaru le ea whatonu ina I meo lo anga ia tu ia ia tu no e mau. Ia e maspo si o tātou tu no I Samoa manuia whainga malanga. Hata alawa tu I lungo le apia pōlinga whaaptai ala tanu siaki me se po ia sa leutu timu a fua mantu pe po I tunu mafono ela matai ranta wa lesi sanga portele kuini savelio. E po I le maru le tunu o maputa mai lungo le apia pōlinga ma lungo le YouTube channel toi whatalo pātu. Ono minute on tāna le tula iwa tāna iwa tātou proclame manu maa lolo. Pumoli pāsta tisi sāle pēmar patua e atania I on tau runga I whiolo stau tua le nei pō maranganga whaaloalo. Manu iel whaasaunga maru le tātou tunu. Ilunga
Se pongavani o pantu ya maspo tu pipa mtu ainu le sa taulo ke riso ta ton lama le tulaiva se mai la pa ponga sa mo tato proclame manu malo le uponi. Ia tachala lau whaalo Ia matala whai totoa Olo uloto Sauni e talia Le pai mai O lau soy puanga Ola upu e paia e ai le mana Praise the Lord. Praise the Lord. We worship you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. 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 Ona o laua fio le tua pa ia. Amen. Ona o laua fio le tua mamalu. Hallelujah. Tama wana o laua fio le tua e vi ia. Praise God. Whamanuina ma whane ne ina leo noa tamari ne fo iafi afi. E leise se tutusa ma laua fio. Amen. O leo lo soi fua e whawawau le tua moni e totasi. Le pula wao me uma lava o lena mo ia lofa mai. Praise God. Moli atul whaafitai tia lea, whaafitai mea uma a o taimi uma. I whita, i lu i tāu i ti ngā. Whaafitai tia le tamaha. I lo whapale pale, i lo ono sa, i lo wanga malu. Amen. Whaafitai le file mu o laua fio tamaha. Le ori o lo nganga pa ia wa e whamanuia i o te ngata. Hallelujah. O le salo tonga e whamaoni mai mea umana polonga i le angasala. Manto whaafitai au whamanuianga. I au wala isi ese tama. I le ngata i manuia le tino siri le nganga. Praise God. Manto whaafitai alo manto atua lo manu malo. Wa Amen. manto manu malo ia ai. I mea uma. Praise God. Ono laua fio le na mo ia lofa mai le fiafi. Manto whaafetaia lau upu moni e le foi fua ta mai so se teimi so se meta walanga i nai. Amen. Manuia le tangata e whaalongo e whaamaulalo i talia matu mawai. Hallelujah. Awe awa oina o manto walanga tama. Molo malo molo vi inga malu pui pui a lau whanau i o aolofa. Praise God. I ume uma i lo lava vi inga whaafetai tama. Hala ia Yesu te talo o whaafetai te ale. Amen, amen. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Thank you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Yeah, so for manuia se tatu atu no pele o Samoa ile nei foi vaenga le fiafi. E fa pena ona whaonga ina pele leo whatau waa e wha leo tua ese whatalo whatpo kalami
e manu malo le upumoni isi o tātou atu no pele o Samoa. Mene. Pena o na ofalofa ma whatalofa atu. Le tātou po kalame, manu malo le upumoni. Iso se Samoa lava o lofa pena o na maua mai le nei po kalame. Le ngata lea ia sunga whawhengainga mo lātou whaitua. Ia mai se foi au sinsino Samoa, ta mama tina matua. Uso matua ngane se ia o lava i alo ma whanau. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo i tātou viewers. I lunga Facebook ma le YouTube. Ia mo fia lava lo maua mai ele nei au nanga. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo iso se tasi o lo whapena o na whamanu e ina loto. Atai lea tapua ia le nei po kalame whaonga ina lau au na whatau wa. Whatalo whatu. Whatalo whatu fo lau au na ia taito matu ngā lua fo nea fiafi. Whamanu e tele lea tue lau sunga ma le ainga ma lo lava ngā lue ma lo lonsai. Whatalo whatu fo lau uso nea fiafi tatono lo tapo ia maile nipa tato po kalame nea fiafi. Ma lo lava wha ma losi mo le atua mo le finangalo ma lo le alo lofa i le atua. Na lasila lo whatalo wha le nea fiafi ia o sea pele nei. Ia po le sunga fo ia titi sa le pia la via ma. Avi fe awa le atua le nea fiafi. Ia tu mau lava lo whatau wa. Na atia fo lo whatau wa. Ia tu mau whaunga mana le atua e lau sunga. Ia walu utu fulfola le atua le nea fiafi. Whamani e tele le atua por kalame nea fiafi. Ia mai se fo whafonga anga si o tātou atu no pele o Samoa. Ele swafa whapele o Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah. Amen. Ja, malo, talo fali, my dear. Ta mafuta I rumo ta mai le no ia so mo te toi o lo ta ola. Not only as a couple, ia ai oni au auna. Au auna ma le loto e fa mo lalo I le lo fatu no le nei atua. Se tua ina fa maoni se te mai ina alofa. Amen. Praise God. Ia le li. Praise the Lord. Hallelujah. Ia na o fa le ono ma fa fitai, ia ma le ma fa talofa. A o se fa malo. Ia. Praise Ia le li, ia le manatu mo lunga. Ia se si mamalu po se pa ia e matango fia no tanto ma futai so se taimi. Ia nei lo le pa ia o le tua. Hallelujah. Ia fu ia. Praise God. Ia Samoa mo le tatou soifuanga. Ia e tatono. Ia e le se fatu saina pe lata I le pa ia o le tua. Wala lea. Tatou te mafutai. I te dide ngai ki sa o loko ai. E te langona I pelo fatau waa ma lo tatou fatau waa. Praise Ia God. le anga leile tua ia te ole ne fiafi. Tolu fitu tasi lima I tolu numero mfaina e wala au mai ai. Ia, so se Samoa, e mana o mia, le feso soani, a le pol kalame e manu malo le upumoni. O ngā lulu e mawha o ngai nā iola whatu waa. Ia li, praise the Lord. So se vaenga le upo le tua te fia mana o mia I le feso soani, I lona tūlanga, I lona awa uina, ia po lona whaamatalaina, ai maise. Hallelujah, o se awa onga e te tau. Pe le te tau foi. Ona awa uina wha malosia. E esele mengo o le awa uina e wha malamalama. E esele mengo o le awa uina ia wha malosia. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. O vaianga tāua I e lua Samoa I fu temi masanina e whaafafonga mai o tau alanga atu. O le upu o le tua e whelangulong wa I mengo sala pe mwhainga kausala ingal tangata. Au me I e lua. Ia o I o tele na le matala tangata ira o le fetalai o le tua ia I tātou po o I le upo le tua se menta tauna e whaia o e le whaia. Ia po le whai mai fo le tua o le whaia e oso whai. Te tala atu le nefi afi. Tolu fitu, ta siri mai wa tolu. Ia nawa mo le kako loinga I le nefi afi. Ia, tātou mafuta ia pe whaolaina fui la vanoa ia ma le nganga whaolalo. Whatalo whatu le nganga whaolalo. Titi, ia o tai maali e mai tau, ia lofa tele atua mo lau sunga titi, malfatua. Ia, ai o lau fesili wha mole pe atu sai malo fina ngalo. Ma lo se fo manuia, ia. Ia, o lau fesili e wha apea. Na o whalongo longo I le fono alo tatou maa lo I Samoa. E ei la le upulea o wha apea
o le alofa a o le pule sa fa pele ke ka ua se ngo se kang ai o le fai mai le si ku o le akua le pule ai lo akua Samoa a o le pule ka ko ka ngaka ma pule ai Samoa ai le o le pule le akua ai kula ya kule se kasi fo o le siku fai mai e makua se e kulo lo kumale i singile mea ele i whaapenga ngā pūlea kā kou lea kua, ele i whaapenga pūlea kā ngaka, o lea kua ngā pūlea kā kou, o lea lau ki fia malama lava, pe mo i ngā pūlea kā ngaka lea kua, pe ngā pūlea lea kua kā kou. Malo, la wava malu whalo alo lava titi, ia wha malo, ia malo whaafitai, le mafuta mai fu le nea fiafi. Anga le leile tua. Okay, o le anga tula utali, feso swani le fiafili nei, a tonu ile anga i ilo whaafesidi sa o whaalongo e fo i si vailiu lea. Ai a tonu e ese le whaupuina le te saunoai o le tina, e ese le whaupuina le nga peise i nga ese e manatu, o le upuna la fo se tasi, o se tasi fo i o whaipule, e manatu e whapea. E lei filifilia e le atua Samoa. O Samoa na filifilia le atua. O le upule na ufa longo ai ngai mei e fai mamaka kua i walanga le fui tātou tino te talo mosio tātou watunu. O le upula le na. E le o le pule o le filifili. O e filifili e kangaka le la longei le kua e le pule. O Samoa. O Samoa fai mai e le filifilia. E le tua Samoa o Samoa na filifili mo le tua ia e se foi le langona o le tasi foi fai pule manatu ai fai mai le ai o le tua ai e isionga ia via le lava tu so soni tu se me po le tua o Samoa e le o se nu o le tua o Samoa o tatou nu ese fa pau so e le filifili ala ka ko le tua o le Samoa ina ua whaalongo le Samoa i le suafo Iesu ua tau alangaina ma o awina lona lofa tūnoa na filifili ai lole tangata e au nei le tua. O le tua lea na ia filifilia Israelu o Israelu e se Samoa. Amene. So o le sosani na le tātou e tusai ma le whaafisili ne fiafi. Ia a watu se fesoswani. E tusa ma le upa le tua. Ia na e moni le mfa maoni zaunaga. E le i filifilia le tua Samoa. Amen. Nga o le nguu o Israelu na filifilia whapitoa e le tua. O nu le i tātou, o nu whapaupaupa nu ese. Ai o le whaalongo le Samoa ina o atu le tala le lei, na talia i le Samoa i pe talia fo i e maria koa lea saso i fua me le ngaka imi i a masu i me whaime ia. Ave le kako whamomoa i. E ka kaumo mea o le tua lea e kaumo wha. Amene. Ia o le fsosani tuna tu sai male. Fa sidi toltina. Ia titi ia wo o malama wo o mangingo. Amen. Ia fa te kai mo le fa malama e la sunga mal fa kua. Ia manguia le po fa fita. Kua. Ia fa. Alo fa tu foi toina ali. Ia fa te kai. Fa fita ia foi le mafuta mal vla mai. Ia o le alo foi as ka que le ko feilo ai. Ia via ali. Ia fa foi. Amen. Praise the Lord. Via ali. Ia e tau te le foi li loka. E ono le tunu. So le e ki nga foi e ile mengo le ki nga fa le nganga. Isi o tatou watu nu uma me o lo tutupu. A ele taltonunga, ele o ka waso wale si tila le tua i nei me tutupu. E iei lo taltonunga i luma o le tua ma le loto e wha maulalo. E le tupu fua me ia. O a feso wa inga ma ka vilinga lai kukupu. Ia e ui lava ele ia vea e la apostolo Paulo le upu lea i a Samoa. A le la ufa o nga ine e feso soangi a Samoa. Fe mai le upu la apostolo. E manatu foi. E fa o nga ele tua pe o nga foi le fe so po le so o le soifuanga i nisio taimi e ali ele tangata ami o tonu ali e markanga fa komi o le kaua nga o le so wai Samoa me se fainga malo e alu ia ke me ko malu i foi ia awali e mais ali e kanga kae e o loo manatu ma le wha maoni ma nau le tua e wha alia le alofo le tua ma la nami o tonu
Ia foi mala wali inga e akala ngomai. Ia pe ia ua ia Samoa. E mawhainga kako whemakia ila nguna mamanantu. Ao lupu moni. Sei tūlau e le palafua i se Samoa le tua e ome uma. Ni e tātou upu, ni e tātou whamatalanga, e le ngata le whainga malo. Ia kifa kukukongo whainga kapua inga mai ka le sia, makai kai mawhaifi au, you name it, e le palafua se kangaka soifua le tua malana upu. Praise God. Hallelujah. Ia tātou whamaulalo le li. Nau watu le sosoani. Which is I believe, ia e anga tonu wafu i le whasoa wae. Saka, ia e moni, e eisi, ia ngai ko inga nganga, pe ua, whete na ila ngona mamanatu i leitu, ia ai ta otole mena anga i ele whasoa, sia foi ko inga, ia pese ko inga whaola, inga pele whaola, inga foi pai a fua i ona, ilona foi soi fuanga kukongol pale menge, ia po la ua ma foi ele whaola inga wa, esale mengo le lotu. Samoa esale mengo le tangata lotu, e esale tangata ua salamo moni ma whatua tua ia Yesu Keriso. O le tino aia e loto i le tino, o le anganga e loto i le anganga. Ia, whaia le tua Message City. Na maliu Yesu mō kako maa Samoa. A le upule na, ia nai moni. Pe a tala noa le upu le tua, ia ona whesoswani atu lea, ia e moni le saunoanga le na. Samoa e le whiwhiria le tua kako. Au le lofa tu noa sidi ese o le tua le ua kafe aku mau aku ia Samoa. Ka sia le ngu unga filfilia le tua na o Israelu. Ke mele whamtalanga tuspa ia o le a, o le i oi mata o le tua Israelu. Aleluia. O le e paula le ngau le ngu ia. O manga o sili whea ngainga ma le tua. Po le afu le alfalong kakao Israelu la iai. Ia e le mawhaia. Praise the Lord. O le nuu foi lea ua tā ua le tua. Ia le teime tala no me tuspa ia na ia tā ua o lona tō lua. Le tua lea. Two words ia Israelu. Ele keime vema iei pe ia o se ha. O se whawhinga ua le whamangi ua alu. Tala le tuspa ia. Aleluia. Lai tala no vema ia ua e a vanga antu ia. Ia tua. O isi atunu. Ai whaangalo le tua na laosi whengainga. Le tua o Abrahamo, Isaako, Iakopo, le tua o e o lo ola ma soifua. O le pa ia o Israelu, ai o le au foi o le kalesia o ia e ala ia Yesu Keriso. So e fsoswani aku ma whamangingo le kala le kuspa ia, ia o le tala le na, o le fsoswani foi le na, fsoswani foi le telo Samoa. Pe a fai o la foi e a, e o nga foi le whafsida sitina le sa walau mai. E fsoswani foi le si Samoa la vidi e po la foi e mafofau po fe kongo. O le kalanga le kuspa ia, so Samoa, ia malio tatou loto whawhetai le tua. Ina ua o atu le tala le lei, le la savaria le lua se lau tausanga, pe a whai o le tasivalu tolu o. Even though o le ale koe ngauru fale, koe pe ngauru fale afa, whaola kanga pe, kuaka, le awa onga lau te tala noa antuai. Sa o maua mai se vai tau whapea, sa molo watunu pele, inisio e kale sia Samoa, sa langona ile ngalua le ngango le tua whikangisi kangaka, karika kalo kangaka, sa langona. This very moment, ya e pese ia foi le manga ia se ngalu o le flow ko kongo loku ia paki loku faolenga le foi ka ke au mai foi ko kongo loku ia Pentecostal alo pneumonia e fai asi dangerous e pese ia manga ia lova ai ale mele tupu ele o manga ia mali wo Yesu pese ia fekangisi ma le ke kele ma vi inga fai ale mele tupu ele o amana ia Yesu na maliu. Can I say that again? So se Samoa, so se whaiwhi au whaolainga o whafufonga le ngea fiafi. E le o tātou uma, ai o le toa tele o tātou. O le whainga. O le oso al popa. A vai aku loa, ia oso lo join i, manga ia join i ne whai loa, koe kako e kale sia le, ia what's the point o lo oso e whakumu ma whako kele ai ai leo si kai le kuspa ia. Via le li. Tātou te le palafua le tuangia kako upu pe wheka ngisi pe ifo ma Samoa. Whamaulalo tātou loto i luma o le tua soifua. Se iau ia se whamtalanga o ifo le e. So soani le tua loto. Aleluia fia tau talangia le nefiafi. O le memonia ia le tupu. I le tūlanga le vau tapua inga. Awa e sila ia i Samoa.
Nau te tala pele tātou lainga e usi pela o whaafonga. Anai te tala atu. A sila ma te toa, peise ia o se senga. E te lole mele tupu Samoa. Fesosani atu ia te oe pea. It's all about a changing le mena tupu ilungo le Santaru. Peise ia e manatu ia o le kapo ingale ngā maka mai whema a o mele la lafi kua. O ngaluenga ko i lalo whaia inga sa kangi ma le malosi o le pōriuli. It's all about a changing i le manuia lea o le tua e ala i le maliwa Yesu. Peise ie, e a changing ai peise ie. E le manga o sa kangi ka ua ko Yesu wale kari o me uma. Mongo ko i fwoi masianga mea. Mena e lenga ma aki ale upo tanga tau le tua le ipu filfiria ma whai mai ma tau te le pei o le toa te le o e whaafilongia le fionga le tua. O le whainga kanga o le mea, o le whaafilongia, o le ale wingo le whamtalanga, e ke vai aku la fo e la unga ia Yesu. Nā fo e pepese ia Yesu, fo e le whaamangkunga, ia o le maliu o Yesu, o le tino, o le toto, o le whaatusa, and all this and that. A pepese fo i ma vivi, fe ka ngisi oka. Without knowing, lae la tau te lea mana ia le maliwa Yesu Keriso. O e malama le taha, ua tele. If so swani o le nganga o le tua, le upo le li o lo tau walanga ina, e le ai ma sia oa onga Samoa, oa onga umo le whenga inga tuai. Le ai ma sia oa onga. Even though le ia mai a mo tātou tangata Samoa nu ese, wha pau. We are not even, whai mai a oa onga nisi fo yo, o Bible College o Samoa o Samoa o le Lost Tribe o Israelu se fa mole via le li se o ka ku ki fi Israelu mal fa kininga fa le Kongo le mea o tatou o tangata nu wese amen fa matala le tus baia tala no le history ya le lava manging ala fu mela la fu nga ka fi pipi fu fa Israelu Lele ua, o mai le wha o le tanga ato toa lea o le a lua afe tausanga talu o na whataunu urungo le Santaulu. Amen. Wow. Ke lo le mea nganga pupula maka o Paulo whai mai au wai ka whewhe. Pupula maka o Paulo whawhekai le tua wa pupula o na mata. Ai toi wha leo ai ma le loto o le tamaloa e whatatau ia Israelu o lona nu whai mai le tuwae se wha mole ala. Pe ma fai ala pupula ku mamaka o Israelu la lewo wa ia ko ke le fale ko ngole o la toula ia whenga inga. Pero to menga tu la fono sa baki se fuluai, you name it. La ia Israelu me umanga. Famtalanga na tus baia, fai tau mole le Roma iwa. Whenga inga le tua ma Israelu. Famangwia i le tua ia Israelu. Ai pupula i fomantau Paulo. A waka. La ia la ko me umaia. Ai ole ki o mea umai e mangui ai. Lea ua liu tino tangata. Lea manga ia la wali ia. Mertala tuspa ia a fio mai ilona lava nuu. O ai o Israelu. Ai le italia o ia e ona lava tangata. Nala mea linga fia Israelu fo Samoa. Samoa, sila mea kako ki fia Israelu ai. Mea linga fia ka iri fua ngā whairi ma ngā pū ma ngā whai fua ngā skafu ma fia. What's the point? O kou malama le winga ko mea ngai whai. Ngā o kou representinga ko ke mga ko Israelu. Al mea ngai kupu. Ko ke lea o mga ia fua i pei ala al mea ngai kupu ia Israelu. La ko ke lea mga ia Yesu na fia mai. Amen. Awal mea ngai kupu. O le fia Israelu fia skairi wha Israelu. So ailo malea ka ma whai mea Israelu. Pupula maka ka malo Paulo whema ia o mea sa au ngā. O kau e lau whai kau. Sa molo watunu pele whai whai au tai. O kau e lau whai kau si i le maunga pele. Por mele o mau e kong lau kuspa ia. Whamtalanga ma tau tinonga ta malo Paulo whema ia o mea sa au ngā. Ua ota mea umai se a. Ma walunga Yesu na maliu. O Yesu o ia lava o lea tua. Waliu tino tangata. Ui mai le tua o lea tali i whema ia o ia. E oi o le alo le tua, a o mea na tinga ina o wina ina i lono si stai al fasiri. E o skai ke oi o le tua. Al por kalame na le tua o lo tala no mai oi o le tali. Amen. Ti le il fale con Samoa. Viene lì.
E iri ki ngā whale nganga sori. Praise the Lord. Langa iwa me umaia. And it's not about the difference between churches or between us. Tangata. Ala mea ngai ngalue ngā whaia inga sa kangi mana malosi o pauri uri. E vangi ai sia mea, mai sia mea peise ia o la fo i mau, o la fo i ta ua tuspa ia. Hallelujah. Ia wane ngalo e o ia Yesu ali, i o ia o le tu a whai o ia o le tu la fono, o ia ngā whekala inga, o ia fo i mwhainga li ua. Mea ngai whai mai elau iu kai a whai mai, anga oe o le alo le tu, anga oe kia fia mai lunga, e ke le soria sa paki, ia o whea wako e. O whea kau whao ngongo koe le sa paki, i le tu anga whai sa paki. O ia e pule au, o ia le malo longa moni, mo tātou tangata. O le kalangona makau po sa paki, it's all about resting. Tala tu spa ia, nai tu tim, nai ko ke fia kasi i mau al kuspa ia. E malfam talanga tu spa ia, ma ia mose le tu la fono, ai ole alofa tu noa ma le mea moni, so se kaimea ke fia malamalama i le mea mongi, ngau Yesua e mawai. So se kaimea ke fia malamalama i le mea ngole alofa tu noa, ngau Yesua, e ke kifalo ngai kula fongo, e ka wasoloa. E ke kifalo ngai kula fongo nia wa o onga mani au talitonunga, ka wasolo ka kou. O le ka wasolo ngā, e a vema mea, tātou te lea mana ia ile maliwa Yesu. Na peise ia la ia ke si mau al kuspa. Ia oinga e mangalo ia tātou Samoa. E o ia sakangi sori. Ai, poko fo ia, e ke loe ke le, e ka mai e kusakangi kuspa ia ngai lor, ke leo kai mal ke leo whaiwhi au ie, leo ka waso ngei. Awe ke ika wha mole, e leo skala ingo se loku. Ai, sapa le mea ka koukwa, e le wha kawha upa le tua. Amen. Po ai ale whaiwhi au, po ele fia doctor. I would love to share with any of yous. Kala ngol kuspa ia le tua, ia la. Ono o le whainga tāri Samoa, te noa ringa ki ngā, i lumo le tua. E kele meo lea o se inga e ilan tau wale upo le tua, e tā lofa i tangata o lea te se inai foi. Those who are under your, e tau te inga. Whamau lalo ale loto i lumo le tua Samoa. Praise the Lord, praise the Lord. E le mengol ki ngā whale nganga suri. O me ke kele ia ngai mai. O le simea, o le wha moe ola, o le tangata ua salamo moni mwhatu tua ia Yesu ma tu mau le whatu tua, e ke le ku mau nia ungaluenga le lei, tu mau o le whatu tua nga receiver ye oe le whaolatanga e ala, i le talio Yesu i lau loto, o le na maliu e le siang sala, e ke ku maua i le whatu tua le na. E le amaka o le whatu tua e umange ia ua e mangakulo i ongolo ko anga ke kakalo mai anga pongi, wa makanga si mai lunga lo le lei no e le fa pengal fengo le mele alu afa e akoko le taulangan saunia lungo le sa taulo o oe mau le tangata sa mo ita ua o tangata nga sala po tangata fa pau mai nguese ta ua le fa mau lalo lo to ma fa tu tali al fa tanga amen le ola tanga ato wow ta ua le fa mau lalo ma fa tu ia te ia tali tonu lo loto tau tino i lo ngutu. O mai e leola. Tau a me tanuina i tātou. E leo ni ngā luenga e poto le tuaisa la ngā pipi e ka konga luenga. Ia o ngā alu alea o ngā ngā maka o Yesu wa whawhkai a Yesu umanga ia o albifuang ia whawhkai maloal kako malolosi malol kako loku kako e kalesia whai me mawhai malol kako a inga lima malosi. Whaaleilonga le whao e le tangata o le vi inga o le tua o mea ke kele ngai le mawhainga whaos ka ngaka mai le tua o mea ngai e pai e lor ka ngaka kele anko sa le tua firstly o le tau mawhaitanga te whatusau ia ma le tua e tasi there is only one true God. Amen. Amen. Peke kalangoa mai i kasi kolu pa ia po le tolu tasi pa ia doesn't really matter as long as ue e mautinoma e talitonu i loto e tasi e tasi le tua e le tolu ni e tua. Amen. Only one true God. Te mi o le tua mai sala elu vekulo po le tua sole whaia kwa il kongu. Se io ai sua, se io ai sa ili. Pe ko ke io, pe ia se tua. Pe ia se tua. Is there any other God apart from him? Ma io sa ili. Tau te lei lo wana wa walu pula le tua na whetu ai sala elu. There is only one true God. E ui au te le ta ua o atua o le lalolangi nei. Bia leri. E whio lorori wo fo isa mo fo si leva. Ma sani na wi se fam talanga wo sia e te fa fonga
o a wai sa whamtalanga, i le si fwoi tapo inga le wa iei malea, ma le Heavenly Mother, wa iei le kinga pa ia, ele le kinga pa ia le pepese fwoi le si e kalesia, no, wa iei le mengo le kinga pa ia la wari inga, fai mai, e iei le Heavenly Father, e iei fwoi ma le Heavenly Mother, fai mai le lako mau, a mo si mal kusi o kaltia su e mal kusi falingo kusi e rue fa nga kele la waringa o le lako main ko kongo ko lea nei fe mai ye Yesu langa fa nga foi longa kali ia nga a le mema tau ti langa tala tus pa ia o le ato tele perfecta o le au mai o le ato tele foi tenga tau le fa seina o le fa fetai o le loto ile tua Samoa e le ma fainga fa seina o e pe ai salamo moni ma fa tua ya Yesu ai ola lai le upula e ke ele palafu e sesi o e pa ola le upumoni. Praise the Lord. Kako ke le kawaso tala tuspaia o le sulu ma le malama. Ele mai kuspaia kako ki kawaso ai. O le lofa tu no sitsidi ese o le tua a. A fe mai la tau fila wali iari. Sorry. Mai ele ai mai le mau wala wali. Fe lo ko kele fo yingi. Al to tele yo na youthful o wa tai se nai ile lotu le tapo inga le. There is a Heavenly Father as well as ole Heavenly Mother. A fe mele la to fam talanga. A foi ele ole kinga. Ele ngal kama le foi kinga le fe mele tu spa ya o mai ka ko foi el tanga tai lo tanto fatusa. So therefore it must be e ka foi langa yesi kinga. Se tuatina. Ki lope o le whalongolongo o el tama positinale nea fia fitene ulona o tai se ina na inisio walo ia o onga ia. Or even some of the Samoan parents o le whalongolongo nea fia leua makanga ki kifa koe kama ia. Ia lofa Yesu ia te oi. Pea na whaso atu le stala iko se lotu. A la o onga le tuspa ia po le pumoni a le tue le fisosoani o le anganga pa ia o le li. Amene. Ai alofa ia Yesu. Yesu le na maliu le isang salamo oe run away from those churches. Sola ese. Hallelujah. So se tangata ki kifa ia kapua inga malie lau susunga e le songi ka kou se mengo se ola e whawawau le manuia o le tua. Ai se a o le wawa wina i lantou there is also e fuilale sia kua. Al tala tuspa ia e tasia le tua moni. Amen. Tama alo anganga pa ia 3 in 1. E ui fuinga le kalkongi si le Trinity o le tua. Doesn't matter. E le suia mai le mawhaia alo lako le kalkongong suia kalal kuspaia. O le tua. O ia tama alo anganga pa ia e tasia le tua moni. E le kolulanga kua e kasi. Na mai la tala no male lantu tau fila na. O peise iwa wha mo i eiso le E wha fonga le wha man mole. O le upo le tua le na whai mai o mai. Tato whaia tanga te tato whatusa. Ngal ka malo anga whai gaming a. Se whai kau le kuspa ia wha man mole. Wha kua koe whaua se tu lou le tina. Nga whau sia le tina e fua i le tama ma le ni so le tama. Te ka ofi mai whamal mole, e lei whau o whakasia, ngai ke whai kau kua ngai mangingal kuspa ia. O le wingal whamtalanga. Ono wa onga, o lo ua tei se sei, nai nisio sio tātou watunu. Ia, e tau alanga le upu moni talia male le talia, o lau filfilinga, ai le ngu al pol kalame le lofa tu no le tua, na ia te tala ile nei ava no le nei whai tutoa. Au auna mal whamau lalo. Via leli. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Whawhetai ai le tua, ale tio fo ia li. Kulai le pupula maka o paulo wha mai sore, ai. Se wha mole a ape ako pei o. Whai merka malo inga wa pupula maka mai sore, ai ali pe ako pei o. O le mele wo o le tala noa, o le tau tinonga malwha malo si au paulo mai a, ai ape ako pei o. O le ale mele kalongai paulo, ai ape ako pei o e ngofo fua le si kolu, ai se langol kolu, a whai fore kolu se kau alu fore keimi e kau whaile me fia kolu ai le si keimi a. Kako ke le fia mama ia tu langa Nga lau mga ai tu ia ka voilanga e alofa le lei ma kausi ma fa pere mo. A kau ka e foi pules ke mi o le langa lava e le ke mi ka e ia o son ka e. E lu ia lo alofa ile tua e lu ia wal fainga tana le upo tu spa ia fa pea. Pe se I o kau kala ngo ele tu si
ia whaasiri mo mualo walo wha tangata ono lo pule tau whema ia wha whena whema i te alofa i le tua te lo wa ia ma le tangata le te wa ia ko ia ke le alofa ia o ngā peise i leo kau whamakara se nisi o le hawa o ngā malwhamtalanga le mea na a whaia le moni lo alofa ia Yesu e komi foi lo alofa kangakange o kafa even though po matua po lo tolua po lau whanau po ko whaiwhau who name it o ai lava e auna moni mua lo alofa ia Yesu e leo whapea mai le kuspa ia whailau kau wanga po ai siri le alofa no ia moni lo alofa ia Yesu mai lo loto whamel tala tuspa ia a lofa le tangata i le tua ua sila fia i le tua le tangata le na lako e laku tala tuspa ia a lofa le tangata i le tua ua sila fia i le tua le tangata le na so therefore a moni lo alofa ia Yesu ina wa surrender ina wa salamo moni mai whatuatua ia te ia o ngā whailonga mongi lo alofa le kangakare au kafa o le winga tonu no al whamtalanga. Ta ua le malamalama amene. Ai leo le whape foi leo ngā pese ile la awa o isi mai e meanga kawangai lo whamumul kangakalanga kere i roa kule tua le kawai kuiei. E leo le whakunga le whiau. O le whatu le whiau. A le whamaoni alo lo wha ia Yesu. Ia. E whape ngā foi la e alu wha kako mea. E leia masisi u kako e fia. E lu ia foi titi le tala no atu. Lu ia foi siau pelele make ngongofu wako. Ma ngai lo po Yesu wa le po Yesu ma ya ai fa mai ke lo foi kiau ai siri se ai saule lisi soli e re saule lisi nga ka mai lisi ku mo ke le lo poko yo le tu soli si yakia ka nga ka pele lo to tanga te lata mai te mai ai fa mai ke lo foi kiau ai siri lo tama siri lo tina siri lo fa nau siri lo to lu siri se si ma maule kaimi o e fa fonga mai sa mo e leo whapea mai awa ki alofa. Wha longo lei wha mole tala tuspa ia, ai wha mai alofa ai sili. Sesi ia. Ya, mai nesu wala, awa ki whapea i fo. Awa kako ki fia. I ele li, wha manu ele tua ia te oi. Anga le leile li e te oi. Folofolo maa li e pia fo ngai au ngā ia oi, pe kau folofolo ngā kalfe au. Au mea ngai folo ngā ka, o mea kongo ngai au ngā ia oi. O te au tiro tangata nei, o tafa pia fo ko whafonga mangisi. E whafonga lupo le tua, aua foi o le whautuwanga. Aua foi te whafonga, so se teimi te whalonga le polkalame nei e manu malolo pumoni, e leo tangata o le alofa tu no le tua. Aua te whalonga o ngai whapele, o au ke loku i whema, o au e ama. O au la ue kale siele, e ki kalangolo mai whalonga whapena, o e te ena o ele alofo le tua ia te oe, e ala ilana upumoni. Ai le mawhai foi langa suwi ele upu, ia mai le mawhai e le mawhai e mangu maloa le upumoni. Amen. O Yesu, le upumoni, o lana upu, o le upumoni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Vi ele li ia. Anga leile tua ia te ole ne ia fia li. Se tua ina lofa, se tamai na wha maoni, u tala noa tu e wha lau telefo i lele tala noa. Ono le mawalunga marsisidia se o le lofa tu noa, o le atua. Praise the Lord, praise the Lord. Ka fe pe anga fio ma Yesu. Sau e kalia e isala e lua. Ia longo vinga kako. Ia ngā le soifua me ia sei tu lou ia mawhakali kali e. Sorry. Ai whawhetai a tamaa. Amen. Whawhetai a ia Yesu. Kele lopa mea lenga fia isala e lu kele o Samoa. Ma o fia awa o fua mea isala e lu. What a waste. What a waste. Hallelujah. Ale ki o foi la paka i la apostolo fe mai a e leo le poto i upu ina nei wha lea ngā ina le mta upu sa tau lo mkwa ko kele o la wali inga pi u fai kau wanga po i e mak ea ka mai longa mambo le mambo lingo le fe au manga oe i sidia ku foi langa molu mau malanga maula si mai mal fam kalanga o le me fam kalanga le si foi doctor ma le si lau fia doctor ma lau fia apostolo ma you name it. Ta lofa, Samoa, kaku ke le palafua, le atua i lana upu. Amen. Ale whaingata. Ia. O le langona lea, langona ina to te leo Samoa. Le la fsoswani atu e leo noa. E te la fsoswani atu e le fuela tu e fsoswani pea. Aleluia. O walawa ne e manatu whapea ia, e lunga o le whaifi au ia, whaifu o bosasi pou se e lunga o ia, mako ke lo loku pea mako i. Le afaina na sa o fa magalu i pe se me o sasi ele wona o ta to o tangata soifua ai ole se senga ole sasi male a o se se ino le tuspa ia
A faila la ya o se ina. Fa mangalo yai. Ai lo fa ya Yesu, wale le bang kango yo se vai ma, su ele meke e ke o lai. E ke o la sa o loko ai. Ele se kapo ele sa so le se kala ingo se loko. E ke le ola fo se loko. Wana o Yesu le tali e au ngā tapo inga o te ngata e mata tau e wha vaile upu moni le au unanga ma le savalinga i aso whaiso. O te ita, o te lo tapo inga e a veo i se oli e koi tiki a kapo inga e la ve inga o e pe a wala koe le lofo le tua a o wina le upu moni most o tapo inga i Samoa e o e kako se oli. Au ngā man wha maulalo, awa te mi o le tua e lako ele lisi o ngō loku. I le te mi le tua o te usta ia. E wholonga tā au le lofa e le ngā tia. Praise the Lord, praise the Lord. Whenga tāle tō telo tanga te whiosofi fia whaifi au ele i wala wina o la tū tanga te a vea mani a wau nā le tua. Al whaiwa ele songa whaia sesi. I a pise i wa whai mka me ka alo asori. Kei no foi whaingo o Terry's man whaingo flima ke ki e pea o yasko ngai su a sport il kanga kai whakawanga ianga mea kei no foi pe kusa man whainga loku le wa ia Samoa ole le fia ole i oso al whai masianga mea yo mai kakowo e la foi whainga ko wo whai ole leo le nganai ele o malama ele o vi ia ile tua ai akaisa kangi ile a whai mai kakowo i whapenga o la ko i lo whai se loku kakowo ka ko fa ka ka me fa idim ka ko vai se hol ma ia la ngai me fa inga fa ka me fa ile fi se la wa fe la me fa inga fa yo ku fa ko kele ka wa ku ai ele o ia ile tua o le lap ka inga e ka le sia i lau tika yo le ka le sia mun le tono tu se fa linga tala tu spa ia lau tika ya wa e tau tino mai fa pe fa wa e mau oha wa ele mativa ise mea e tasi al tala tuspa ia fetalainga Yesu a tele ilolo pangatia tele ilolo le lava tele ilolo tawaso o le worst of all o tu Yesu i fafu a o Yesu na fa tawina le kale sielo na toto a le wa fai loko kangaka ai ole me fu i fainga ta e ia o se tasi lo mafuanga le na fainga ta na malama nisi ai langa kasi le leke foi kasi si kuspa ia la uleus ka ia le leke le kasi si kuspa ia kele au ngaleus ka samolo watu no pele usa wauna ele aise kanga ka leus ka i masoli le upole tua e manatu sao lo la fa va malino ale upu maria la sunga o keika ai ika foi i ole lofa ai fili keika i pea fa fekai mo fa mongianga elengu ngu le ave fe au le soswani o le tua. Praise God. Amen. Kama kalu ka ko kau, ia la fa fe sol, ia la fa fe la mili ko sunga. Pe fa ka ko kele uska kai ma ka ko solia lo pole tua. Ia la mili ko sunga fa fele le janga sala. Amen. E sau tau ave o tatou fale tonu. Ia la mili la ka ko fa fe mili ai. Pa. No. Am talanga tanga tau le tua. O te le fa fie pea i tangata ina ne le faya uma au na le tua i o le ala nga si e lungol ma sa la fa a o mangongi mu se ka ko mea. Le ala nga si e lungol ma sa la fa i pa ia mai malu mangya fal kaleleia ya a o expire se ka ko wamio. Ya lo fa Yesu ya joy. Te matale tau Samoa ai fa fofonga mal tu a se wiki ka ngofo le la lo me fa longo mal tu a sole ke lo me kupu ngal fa ko ese yo lo to pe fa ole ko le ri ole o se ma o se ngol kuspaia na le atiri ne fa mo lalo i le tu lo na lo fa te fa fetaia o ye lo na upu moni fa fetaia lo na maliu ye matupu lo te na e fa fia o ia. Praise the Lord. E upa Yesu, ale pa u ale fua o le saito ele mapala. E ku mau ale me kasi. E fia ka usanga e loku. Ia o ke nuwa e kasi. A smile mai nge pe real. Ale makua fa le kongu ale mea ko kongu. So le sa moa ka ku ke le ulangia le tua ka ku ke le pala fua le tua nia ka ko upu. Te ia la ka ua ke loa whai aku ko ke sila fia se kasi foi o
O una a ngi ju sila le ye. Ka lo fasi. Ma si onga fal kua ia fa le la ma fu ka foi. Na si foi la ye Samoa. Ah. Ke lo fa ye soli. La ko lo ko foi le ka ki mo foi le pela lo fu mo fa ku le la ko foi le sila ko ngal ngai Samoa ma ia. La ngo ma tu ma sani ai meti tele. Lava le leo le nga. Wa lava le leo ngai fa le pride of life. Le fefeke fa valvalea la wa lafi mai ko la wa iwanga na wa iwanga nganga mai i la ngoma ku ma sangi me kikeli i o me kikeli se tu lo o me ki mafaya anga le ai le lofo le tua don't be fool Samoa se vai fe au kala ngoa fa penga se wa nga mangaku fa penga mo lalo ka ko loko we are nothing without Jesus Amen. ai ka lo fe kanga ka se inga ko yama ia nga songa fe ia ko foi le paki ko le au ia le ri praise the Lord le leolenga be very careful hallelujah ana le a Yesu Samoa ana le a Yesu we are nothing we are nothing ana le a Yesu. O le Yesu folena. O le na maliu. Lungo sa tau e leisi anga sala leisi pepelo. E ke malama lo ma o lo loto le lofo le tu ala maliu o Yesu Samoa. E le ngata e te whawhetaya o ia leo noa. O le atupu lo loto e te nau e whawhia. But also, let me tell you this. O le atupu foi lo ti ngafa le nganga i tangata ia awa o se inga kuspa ia ma awa o se inga ngai kangaka le malama. Anyway, le play minga fo ia lunga a wala ngau tatou i te tonu e kale sia te tasi. A wali ka ngang kou fia wha longo kuspa ia ngal. A wangal kou fia wha longo i whai awa ko kilo whai kau kuspa ia. O whai kau kuspa ia, spend your time with the word. Amen. Ia la whawhera pe o le palafu le lakurunga. La whawhera pe o le lakul me mongong yoki le whau le laku. Alai amen ia kele saidi. Very sad. Very sad. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. So Sonia joy say follow Maria si mele. What if ole awonanga pole kalesia por fai fiaule ke awonga lalo ele manga ia le maliwo Yesu. Ale ke fa e ma e fa lo malu ilo malo si mau kupe ma me uma malo kaimi. What if ele manga ia le nga fai fiaule nga kai Yesu na mali nga launga nga kele manga ia. O feke kuai. O e malama ingi mea. Samo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Listen. E o ai ke mongi la ko ke karikongo fo kuspa ia. O e malama ele fa pe ale le si inga le maul kuspa ia nga o keila. Sila maltotoa e faku uma me uma e ifo uma malilifa uma me uma ya Yesu na fa sa teroina. Ele aisha wa ongal tuspa ia. Ke nese o le whalinga e mesha o ongal whenga tuai. E toe whau popo lunga o le whaola tanga ato o toa. Wa umona ta pena ele tuai ala ya Yesu malona maliu. I lunga o le sa tauro. Ato o toa me uma i lunga o le sa tauro. E ui lava whemai o laua na tanu mia te soifua mai o lo ua fio le tuta matau o tamai fau tua mo lau pa ia. E se ale mengo le fau kua. E se ale mengo ua uma o na whatau nuu lunga o le sa tauro. Te mai lesi fo ia wa onga, ma ia la ele uma la fau kua. Of course o la fau tua mo lau pa ia. Ai wa uma na whatau nuu lunga o sa tauro. O lunga o sa tauro, wha longo whamol mole. E lua keiminga ko te leo pulele tus pa ia to, and it's done. Te mi mamua o le whetalainga Yesu e whatatau i le tapena ino so o ia. Amene, te mi longa lua o le keiminga kaukau e lunga o sa kaulo throughout the whole Bible. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Tauolo malama. It is done. Whataunu ulunga o le sa tauro. Te le mena tutupu ai a. Sa luaina e whamaina i loa le a le ie. Le me sa vai le me pa ia ma le me silina pa ia. Vai luaina. Makau kia. Praise the Lord. A sa loa. Nga lue mai le tua i lalo le alofa tu noa. A o malosi mai lo le a. E le fio le tua i ni fale whaingi lima. So ale me fu lai mali e ia li soli. E fai kau.
ka iru se po le al fam kala ia me e fai kaua ya. Hallelujah. Ala e fai a kauanga po iki ki le farsa. Alu kai fie se lau milionga. Oka. Ala e fai kal kuspa ia fai mai a. E le fia fio le tua ini fale a e fai e 5 o tangata. Aya, ia ku ia ukafa, e fai aku ia o mai. Su e mai a a. E wha pea kai kai loo kupu wa e Samoa. Ngau loku se tu lau, ta pua inga sa o mai ai. Pa pea teitana o la tau ia. Man, it's even worse. Lotu so-called lotu whaolainga. So-called lotu Pentecostal. At this very moment, su e ai mea tangata. So easy to claim le kuspa ia o le whaolotanga e ato toa a le awa unanga ma le whaatinoina e le oa mana ia le maliwa Yesu. So se keimi e koe awa o e tangata o ongo le whengainga tuai. E ui lava ele i mai a mo tantou. Sa paki se furuai, perito menga. Not for us. Nei ama se awa onga e o ai mea ai. E ei mea inga whaasainga ele tua i Salairu, of course. Ngai ai. Aina ua maliu Yesu. More than happy to go for it. Whamitala tuspa ia mai Paulo ia Timoteo. Taua o le whawhtai e sa. O umon whapai e ina i le fionga pa ia le tua te talo. It is done. Ia ngā e kau se mai mausore. Vi ia le ri. Amen. Praise the Lord. O le me whangongo ai. O le o whai kula whongo i leo koe au o i lalo le lo whatunua. Ai a whamerel kuspa ia le lo whatunua e whaile mele. Ai le fie whaia. E oso whaile mele whaimel kuspa ia whai. Ai whaimel kuspa ia le me whai ai le fie whaia. Ia, angale leile tua ia te ole nei aso. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We are free indeed. Sa loto wha maoni a Samoa. Lai polonga oe, ia, le la umakako, ma lole ongsa. Lai polonga oe Samoa, oe, ia le li, e alofa Yesu ia te oe. Amen. E alofa ia Yesu. Praise God. E le si ia, ke le whai aku a peke alofa le kongu, por kon whai whiau po makua pe a. E le ufa pe mai kuspa ia oe ke alofa. Wha manatu pe masi ia tu Yesu. O ia le si anga sale le si pepelo yon fafonga. E nei e tau a veina o tatu whale tonu i rungo o Santa Lua. E lofa ia te ia. A me te le whamaulalo i lau loto pe a whaite. Nā te la ngona i lau loto e te le uska ia lau pumoni. Nā ke la ngonga i lau loko. Po o se whaiwhi au po o se kai kaihu o aila walo te ngata. Nā te la ngona i lau loto somehow. Nā te la ngona. E menga ke le uska ia i lau pumoni. A misio le lea mana i o Yesu na maliu. Samoa. A pe alava yesa kangi e whaiwhai a Yesu. E pe alava ia sa kangi a kengsi a Yesu manga mea whai. E koe aku foi makako. O e malama. E maliu no lo na lo whai ate o e mau. Ele maliu Yesu mo sa kangi. Ngalu ka ngaka soi fua. E pe alava la sa kangi e whai a Yesu. E ui anga ilo e sa kangi o whai inga. E ta lofa. Ta lofa. Samoa. Sila te toa wha mole. E koe liu se ko wha. Upola apostolo o mesa o ngā. Ngo manatu o tō. Tai se a sidi ese Yesu. Sa mo o angi me ke mga koe. Ka ua maa. A misi a fusi o ka kua kungu ua. Yonga pa ia whale a kungu uma. Whaalupenga and all that. Sa moa e malam lamal kuspa ia. E ke le mika ni mea nga. Nothing. Aisea. Ngā lo wha maulalo mo lo wha vitai a Yesu ma e fia manau naulo lo te fiola e wha fia o ia yastu toe. Ia me wha soa tu te ngatale a lofo Yesu. Ia leri, sio kako wakungu. Ia e, ngā lo kako wha whikaia, oh I'm so very proud to be a Samoa na. O kai ka wha Samoa, a kala koe kua se tu laua. Ia, pe whai alaka kala pele whai. Ia leri, praise the Lord. Whawhitai e le tua o le Samoa fo, ia. Ia tala atu le tala anga se tu lo le tua o le tamama le tua tina. Ia nga peise ire i eile. Ke fo fika se sila ka kala o kalamo, ia. O le pikolo ki ngā, e le pito Afrika. Ia le pito se o tama, ia e le pito palani. Ia ai, I'm so very proud and humble to be a Samoan.
Ke lon meka ke mika ai. Pe kau foi kai ko se uli. Ai fa fe kai wa mangaku mai Yesu ngai uli whakawaa. Pe whakawaa o kangaka. We are nothing. O meia mangaku whavalvalea ma mimika whavalvalea i Samoa whape o le ainga kupo le ainga a o le ainga a. Samoa, without Jesus, we are nothing. But with Jesus, with Jesus. Oso ala le mea pe le aise me le kanga a. Pe paka le whalawa, pe whalawa le paka e oso ala mea aise a. Hallelujah. E whewa ilo e kenua whewa ilo ma Yesu, na maliu. E al tala na tuspa ia, ngai nganga le pero nganga le nganga le ipu whiriwhiria mai sole. Ai, o mesa au, o mga koe au ngā, o mesa au mga koe makua a. Oka me umasha. Only Jesus and Jesus alone. O Yesu na whasata ruino le whatu le nao tuspa ia toa. Wanga ngana ile tangata o le tua. Ia ma wanga ngana i fo ilo tangata whatawaa ma lau pene nei. So ni le tua lo ma whatawaa. So ma vai tau ma vai. It's an honor to serve. Amen. It's an honor to live under His grace and His grace alone. Tu mau alo fa mai lungo i tato uma Samoa. Ia tunu pele. I isi Samoa ngi te fo o moea kuru ngi poma e moea kuai o kuru kua inga ua e gleko i kei mai. Vi ia le li pia feke moea ku pia whape o se me whape nai sesius. A lau i aolo fo le tualo so i fo o umona already surrender i le tualo wola. Ela ia Yesu. Vi ia le li happy aka kou. Po wale me o le ale kei me alua ma le ori alu ma le mau kingoa. Ai whawewhea pia whai o mai ele i sa aungi ka ua. Ka lofa Nga mai mau foi pisupo mai lengi ka lofa kou. Ngai o kako kau ainga la whai malanga mai a kungu ma mau Ongi pe lenga i kemi muri ai a whai ele o saole a ngangol ka ngakale ua mali oi ka lofa e. Ia langala isi foi ka ko ngunga ia whai mai Ia ere sui papki zonga ia foi ka manga mai ia. Ia ngofo mai pisi whakari pasi wangari ia ngofo mai ngalo so i fua so lo wanganga so o kakalo koe wha. Ia o onga wha pau me na elinga o onga wha pengar kuspaia. O Yesu le tali. Amen. E fua uma i le mere te ola. Lau respond ia Yesu malona maliu. Le la lua whetau sanga talun maliu. E fua uma inga. Le iunga oe. Le iunga o titi le talano antu. Le iunga o tato uma. Nga lau mena whai. La sau tali atu ia Yesu malona maliu. Tele me ngo anga sala e kasi ale me ngo wo fai ngo le nganga pa yo ole anga sala I lalo le lo fatuno ole le fatua tua ya Yesu Keriso. Tu mau alo fata mai lungo I tanto uma. Valu te stolu fa oli maiva. O lua fitu ono fa falu o tasi falu merim faina e fso tai mai ei. Pe amina misi fso swangi le sikala ingo se loku. Ale moni mau ola e fata tau ya Yesu Keriso malona maliu. Manu o ta ua le aso nei o le aso nei. O se whaalongo le siufufonga o le tua e ala ila naupu o le wha maa le loto. Hallelujah. Tu mau alo fata mai lungo tanto uma wha malo wha afta iatu le wha fufonga le mafuta mai le wha wanoina lo taimi. So se Samoa manutua fo nei por kalama I lau te talo. Ewi kako ke le loloku, kako ke le ainga ai ongo le upu mongi manuelo loto. Wha malo wha fetai. Amen. Oi fo ye o ti ngā loto ono lo upu moni. E wiang ki ngā ala ki so soa kalanga leki o so pe e ia le ke me ngalua ile tuam wha pupula o mata. Ia ona ai aso fia fusi mai ata ita ia ka ki fia fusi fo ia ke o pea ia lofanga ia Yesu. Pea mana ia lo na maliu. Ale ai o te talo pea mo oe. Amen. Mo le ola ma le malosi. Le tua pule te tele. Sidi o nala. Sidi eselo na lofa tu no alona fina ngalo alofa. Fa tau nu le loto le tangata lau fa isu talo le nefia filo matu tua fa malo fa fitai. Fa malo fa fitai tele ta ma e foi. La upuna tau wala ngaina le nefia filo so swani o lo nganga pa ia. Praise God. Ta mao le vanona tapina ine lau fio. Hallelujah. Al fa fitai mal fa maulalo mato loto. Amen. Tau ngata tau o tangata ta ma. Ngalue atu, ngalue ifo, ngalue ane lua nganga pa ia whamanatu sio matu watu nu pele o Samoa. Tau ngā tāle tau o tanga, tau lou soi fua na fuai. E lei te tau na fasio tia lau a fio, e lei te tau na fasala ina, e lei se anga sala lei se pepelo i o fufonga. E nei tau a veina o no lo matu tangata. O matu fale tonu, o matu se o matu leanga. E tau a veina tamaa. Na o foi no mai e tama.
Tau le whamaulalo le tangata ma whātua tua i ate o Iesu. Tau le lei eile nā tangata ma laua fio. Tau amia tunuina fuaina. Ona o loa lofa tunu e leo ni ngaluenga se tasina ne imita mita. Whawhitai atu ne fiafi ele foi fuala upu so se Samoa na whalongo. Whawhitai tele tama. Nga taulo ololo o ngalue la upu. E le foi fua e manu malo ia i whawavau whawhitai luanganga pa ia le so swan sili. Al whawhitai siri o mātou tanga taulau whaola tanga ato toa woman whatau no ulungo le Santa Rua. Si tia si o mātou atu nu pelo Samoa. Si tia atu tama lo na whainga malo. Iona tangata anu tama. O e tino mātutua o lava i alo ma whanau pele tama. E leia ma sisi lava tia lo to saolo o anga i mai. Al te talo whamole mole. Ava no te tala o lau pumoni. Te whawhitai atu tama ngā lue pelo mana i ava no te tala. Molo malo molo viinga. O veo mātou wola whatau wa ma whamanianga mo sio mātou atu nu pele o Samoa. Manuia tamale tapoinga, le auso foi tamale ministry. Wa aolofa e whalo loe le whangaloina le auna lo mātou tua lo tiute ma le ahinga le ne fiafi. So se Samoa mantua ni por kalame te talo. Whamanuia tu samala upu tamaf. So swani he o ti ngaola tu loto ono le malam lama e meisonga luenga whai ina satani. Lo tamu whai e whata wasolo lato sila ma o lato loto. Whai e pelo fina ngalo e leo le loto le tangata. E sili o wala tama. Antua la ingol fatu tua lau tele iso se ngangana iso se lano. E le whangaloina lo nu o isa ra elu il te talo. O mātou wola fata wa, i ma ua male whanau. It's an honor to serve and to live under your grace, Lord. Nei maso ume o lava i le whavavau whawhetai tama. Ala ia te o Iesu te talo. Amene ma mene. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Praise the Lord. Se ua iloa, no finanga lo leliri. O ai se ua pule, faatasi ma oe. Na e foa i mai, na e faia mea uma, o oe.
te oe a wana e whai au e matautia e ofo te leai. Si ponga Maria Assembly of God, i riu sila, pa mai atu ai, tātou por klame mulimuli ne fwoi po, marumana ore o pomoni, pe an te pena ina pasta titi san pea, marparitua e a Tania, mori pa maro marpapatai, lana au ona, marparitua, ea o le upo le ola, suli o tātou vai o lama i o tātou wana, tātou pia fia lama talia, ni a le nganga pa i o le li e pamtali loto, i o tau pina ngalo, ea mo mātou loto le tā ua o ana pionga pa ia, teita ina ilo tō soifua mo le tātou bola pa le nganga. Ea, swa pongo nā programi le sau mo moa le tū la hiva, pe au lia le alofa maranga leo lo tātou atua. Baru minuto te ane tula spulu, sa mone tunu pene, tau lunga le tau tua le auna pātau ba, mone atu pa maroma pa tai le ator tātou tunu, au ki nani manu tu tua oio atunu e mamau, pa tai tele lo tō anga le lei, ea mano tō alofa mai, pa mnianga, ea maise o lo pa anga i lo pātau ba, taria ino lo pātau ba i maota malawa, tono lo sa, parpanga wenga, ea pe lama maputa mai ei pa petai, pa te tere lava vi ia rere. Leis vai vai asa ma se mau, sa more atunu pene, poto tau tai se le natu. Yama, pai wa seuta tonu tai, pa moe moe lo nganga ke siano o te ma ngano ai. Manuia mano longa le nei pōpti e tātou au alofa o rere. Le apurau tele o lona alofa tu noa tātou tō wha moe pile mō lo nanga le nei, mau o le aso atai au. Tu mau le vi inga foi lo tātou atua. Mule atu wha maroma le whaptai la tau. Maputa marunga le apia pōringa marunga le YouTube channel. Pe le tulia, pe foi a Martelena, Vito, Mikaele, Amente, ngata leo Anita Nielsen. Ea, es foi Revelations, karo pai, maro lama, leo so ya ana tanu saki malo uso lo fatu mo to i mele pone ai manuia lava mano longa nei po manuia lava yaso au nia langa le matai na yalam pa nau ya onga pa nia ni ya tota ma tine manuia to lumnai ya to anga pa le onga le ngana to tala numero tasi le na ya mo e mo mal numero lua ya wa to ina tino tama ya e fie ngana numero tasi mal numero lua vi aideri ai manuia lama malu tātou tunu au pengalonga topi ya manuia por ma tala i moni nganga mo i malon malo le ngalo talo i la tou pato tolia i ngase o tino ya so se mo ngase mo to malawa ya pa mano longa le ni se ainga pe ngai pa no no ni se pele maptanga o mo sia malanga maliu mai se le nganga o le lopo te le antu se uso wane te lenga pasala pai se manu Simon ta pai JP lofa te le atu papai mapto mai ya manu i mano longa dia o faiva le vaiaso a nola ma por klame de weekend ya o uso se manu Simon ta pai JP lofa te le atu so i fuia ma ia manuia